Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. Tātou tau. E pa ia lava o e le atua. O mātou tari tonu ina e le nei aso fau le li e lo walofa. Whalia le wānimo nimo ngā ruenga mamana o wā.
Ua mātou tari tonuina I lo mātou whiwa ia I le lau ele. O lo mātou tofi ua e tuina mai ia I mātou. Ua uru whale mai lau Palemene ma le fia se aso fou se malosi fou. Sa o mātou sa ili ai le pōngi sa o le pō I malolong. Pei tai o lo walofa ua sili lau lea. Ua whawai lau ua fio. Ma I mātou uma ua tali tonu atu ia te oe e tōru tas pa ia. Whaftai loalofa ia Samoa I le ne yaso le ie. Ua mātou toi whawhawina le malosi ono loalofa ia I mātou. Mātou whaftai le malosi le nei Palemene le malosi le tino. Le mawhauwhau mo le anganga ua mātou toi ulu whale mai ai. Mātou whaftai atu le ie lau tausinga I lo mātou nei atunu o Samoa se atunu ulai titi. Tō while mū ma le fia o no tangata. Ai pangale le aunga lava I mātou ma lo mātou taulangi o mātou o le kerisiano. O I mātou le ie o tangata ua ae o mātou ulu ma whaeange o mātou anganga I lau a fio. Ai le tutusa ma mātou waka. Whamangalo mai a e Palemene o lo watunu ua le watunu le ne yaso le ie. Te leo mātou whare tonu a oi ea a mātou wanga iai o I lau a fio le whamangalonga o mātou. Mātou te talo atu le ie le ne yaso mara mātou ngā luenga. Wha ato toa le mana o lau a fio. Mātou taro sanga inai le ie. Le file mu o le anganga pa ia oi. Na ia o ngā tutonu whai ngā whiwhili ngā lau Palemene I le ne yaso. Mātou manatua lo watu nu le ulu whale ma le ulu whapu. Whanau ia o onga le ie. Ie e whamanuia le tangata malana le ne yaso. Mātou manatua atu nu vevesi o le lalolangi whafo atu mai mātou. Ngā lue pele a ngā o lau fio ina ia toa while mu mea uma. Mātou ole atu ona suafa manu malo o Yesu le ri ma le wha. Amen. Fafta. O te whasisi latu wa amatalia nei tau na manga ma le whono au whaitu la whono. E whaaria le wani monimo ai tātou te mori maupea I manuia ai ta tala mai le langi I le aso ma le aso. O ngā luenga mamana alo tātou watua. E tō whāua i pēa na whāmanuianga I le soifua ma le ola o lana tangata na whaia I lona lava whātusa. Ai maise o lana whoafuanga mamana. O whapena fōi le nei tai au I le maleifua mai, ma le alawhai mai le manuia, le soifua, langi mamā o le paia o le Palemene ma lo tātou maota nei. O le vi inga sili lea e ao no tātou to e whafo I atu lo tātou Atua. Awa o ia whatau mamau mala ma pua ngao le ola nei. Ai ua ia whalao lau le manuia ma le file mu le nei tai au o le nei aso fou. O paia ma mamalu sa fo I mwhai ngao le Palemene ma le maota I le nei tai au. Whatau si lea ma le alofa o le ava fata fata e le so ona toli niu fiti ai se fata tau.
O lea wātou le maota maua o se tau tonga I asare nei tai au. E tala tofi Samoa, ma o le whanua foi e le launga tasi. Nona ia manu uatu e le ngafa tau limaina I se upu pale no foa. I le afua mai le mata sawa se ia pa ia leone sina sina I le fale tapau. I pa ia o le tala le lei, ma malu wha le malo, a o sa ma whai ngā wha le anganu. I le pa ia o wha urulunga o e ka le sia kerisiano umai le atunuu, ma le au whai ngā luenga wha uina o lana tala le lei. Le whaafonga ta poi mai e le fioanga, a o le fionga I le au malu o le malo ma le masiofu. No lātou sā se tolu I sui, o le fono o sui tō fia. Fia mai lau fionga I le taitai o le malo, lau a fionga le Palemene o Samoa. Fia mai lau a fionga I le sui Palemene, ma minsta o le kapioneta, a fio mai minsta langolango. Le whaafonga ta poi mai o le fionga le Whamsun City, ma le paia o le tutino o le Whamsnonga. Fio mai rau fionga taitai o le tuangai, ma le sui taitai. A fio a fionga I le taitai fono, ma sui taitai fono komiti wha Palemene. Ma sui usu fono uma o le Palemene, o le fono usu tu maualunga a le atunu. O pa ia mamalu e pale whiangai ma tausi wātele tulou, a wā ainga ma tama. Tama fo I ma ainga, le usonga tu mua mapule I tu au mala tau. Ainga I le tai ma le vaa o fono ti. A o le tapo inga fo ia nai o tato uso I sasai. Lau fionga le kovan sili, lau fionga le kovana lutena ma le mamalu o a o lua kapeneta. Fio le presidente o senate, ma senatoa o le maota maualunga. Fio lau fionga le fonfitalai, a fio a fionga I whaipule o le maota sui. Lau fionga le Whamsino City ma le mamalu o le Whamsnonga. Lau fionga le whailau tusum tau Samoa, fionga I kovana o le whale lima, sui Amerika Samoa le Congress, ma lau a fionga I le whaipule o le Congress. O pa ia wale a fio o sua ma vai whanua, fo mai tulangi tu au ma la taua sa ole ma le lau niu saelu. Fio le lau na mutas ya fio fatui, talai ngai tō o le nei aso ma le wha moe moe, ua tā o tō luar se unga. E ala la tātou fono masani, wha tau tōnga o sui au su fono fou ua pale mai, I whai ngā whiriwhiringa a o lai tūmalo. Tātou tāru sia ia I le alofa o le atua wha moe moe ngā uma. Ua nā o ia malu ai le tātou savalinga. I so se ala o le walauina. Whamanuia le atua I usu ngā whono uma le atunu u le nei aso. Manuia le tāpua I mai le atunu I Samoa nei ma atunu e mamau. Ia whaamanuia le atua I le whaatautonga o a fionga I sui mamalu I le nei tai au. Soi fua ia mai manuia. Tusi whaamaunia o le whiriwhiria. E tusa ai mai ainga o le whai upu valus fulmarwha le pui pui lua, pui pui pi. O le tūla fono whai ngā pālota lua afe se fulmareiva. O au, o tui male li whano wa le toa sualau vi le lua, ao le malo. O au tui nātu nei le tusi whamaunia, mo sui tau wā ua tā ua sua whai nei, ua whiriwhiria e vea masui usu o tasi o Samoa.
Mua tunu mafono Claire Taitin. Lua mo Tupua seve Henry Papali. Tu inatu lo nei lima I vailele I lene yaso lua o mata. Whātautoina o sus whanofou o le Palemene. A o le ia whio mai whanofou lumo le lau molo a la ua tautonga o te wala watu ina ia o ua tūtūlai a o whaitauina le tūla whona. Patino sus fono uma o le Palemene o le tausasia leo o tūlanga o pito I sili o na maualunga o winga taualoa. E puipuia ma whātu mawina ai le mamalu o le Palemene ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mawina ai ai inga autu o le whawai. O ai inga autu o tā ua ua wha moe tu I se tūlanga tūtoa tasi po o ile ao te lenga. Ai inga autu mua wha maoni le atunuu maona tangata. O sui usfono uma te tau ona tau sisia ma tā upu o le tau tonga I le loto wha. Ma puipuia ia inga autu o lo I tutonu o le whaavai. Tolu, whaaloalo, e ave ese ai sea fete na inga po o lele awa I atu I le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana o ngā whapitoa mo minsta mai stangata o lo umia tofi whāne malo. O suyus whono uma o lo umia tofi wha Palemene o so o se itu a inga o mana o mia e usta ia a toa ia inga autu o pei ona whamtala inga I lunga ma e le tatau I lalo se supo so se tūlanga. O na whaia o so se whai unga. Po le tuina atu se malosi. O so se itu ainga. Po le a lava. E tu sa ai se mata upu. O le a maua ai e se suyu sufono. So tino. Po se whamanu yang. Whasalanga. O le solia o le nei tu la fono la titi o le a ono tango fia komiti o tu langa alo ia ma mi o tau aloa po e pei ona o le a fua ina e le Palemene. O le a whatino ina tau tonga o te wala watu sus fono ina ia fio mai lumo le laulau mo le whatino ina o a o lua tau tonga. A fio mai lua fio ngesu.
ulo ao tau matau lunga tuspaia. Ta ulo suafa. Mawhai tau manino le tau tonga. Whai tau roa. Henry, o pari, o te tautoa, le tua, e ona le malosi walawa. O lau whamaoni ma tau aveina tonu, e lo tonu whamaoni, i le malo tuto tasi Samoa. Ma o le a o whatau nuina, ma le tatau ai, whamaoni o tiuti. E avea ai o se sui usufono, o le Palemene o Samoa. Ia fesoso ni mai le atua ia tea. Whaftai. Ia, saini manino rua au le tusai o le. Whatautonga ia matu ina atu ia rua tuspaia, fiong paia le atua. Ia e te rua whaitau iai, whai masulu i o rua vai, mama lama i rua wa. Ia a mesi foi taimi whai ngata o wala awina, ia manuia rua fionga mo le nipa e ingal Palemene. Whaftai. Lafo mo le whatatia ese o tau urumanga ar Palemene. Turai mai lau fionga e sui Palemene. Aftai lau whionga i whaftalai mo le hawa noa. Fia whonu whapi whoiso mātou langona i nei tae a. E tusa ai o le taulanga sitia. E meise fo i le nganga whaftai. Tusa o le whamoe moe pe o na whatau toi nai. Ia sui usu whono. O whionga le whaftalai tūlanga ese le mamalu le whātinonga o nei whātau tonga lau whionga le whaftalai. O sui usu whono le Palemene aisea. O se tofi ma se wala uina. Ta ua wa Samoa ma le mtapo inga. E la le nganga whalo alo e pe on manino. Lo iai foi isi to finga. O wala uina e wawa alua ma to finga nei lau whionga le whaftalai. Mai le titi foi le ta ua o le ta ua loa o nei to finga. E la le nganga ta le tuaso e tula e to ile nganga whalo alo. Ina ia e ona ia i le whatautonga le nei tai au. Lau whionga le whaftalai. E te manatu se la sanga le lei mo le whatautoina whatasi ai. Ia ma isi to finga le malo. E o le vema whai lau tusi wha Palemene po minista lango lango. Le nganga lea e tula e ma le nganga whaalo alo. Whatu le lafo. Na ia whatatia ese nei tau al manga o le whono a ofa i tula whono. Mo le wha ua wina o le wha e natu. O isi whalanginga ma tuwhinga. Mo sui ma malu na whatauto ina le nei tae ao. Ona toi wha ua ua i leo le tātou whono ma le ngā e tumu whaalo alo. Whalua. Ua whalua ina le lafo le whionga le minsta o tālonga, minsta o whapistonga, whapea fo le minsta o whatoanga. Siri po la whamaunia le lafo e whangalo iai saunua marioe. Au ese lele ai, ua manu malo le ioe. Ua whatati ese nei tau urmanga le whono ao whai tū la whono mo le whaua wina o le whatautonga o sus whono un whatauto le tae au nei. I o lato whinga o whailau tusi wha Palemene po o minsta lango lango.
E a te au le avatele ma le whaalolo. O te ia te oe, a wana e whaia I mātou. E ala ai ona matau tia mō mātou uofo te le ai. Io vai mātou tino ia te oe. Ina ue e whaia I mātou, I lau matau tia, ma lau maoi, e ofo te le ai. O mai e ona fusima, mo moli la au I whonga. E ala I tāle sanga molia. Peo nā vea I le whionga I le whongwhitalai. Ma osi tau langa I le nei tai au. O mai a foi, ona te whi te whāle la au le te maita. A wā pa ia o Samoa, mai lava I saua I malai tele se ia pa ia whirimu tu. Le a wha au au. Le sauni ngalo ia ale malo. Ta wia no mātou boi vangana o mātou whāturo watu I le fiola o fionga I whongwhitalai. E whea pia foi le fiola o fionga I teitai o le mautala o fionga I le teitai o le malo le Palemene. Fiola o fionga I sui Palemene ministar o le kabineta ministar langolango. Malu mai foi le atala I le fio mai o le fionga I teitai o le tuangai. Ai meise sui mamalu o le fono au faitula fono Samoa. Mātou te whātula watu. Ina ia tusai mai a inga o le tula fono o whailau tusi wha Palemene a whaiv se lau walwalu. O te tāpai ma le whaaloalo. Lau o fionga I le teitai o le malo. Mō lau whaalinga. Lau fionga I le Palemene. Moe moe wutau nuu o le lau o le ola lea. O lea wā mā, a mataina lo ia tau lumanga, a wā le wha moe moe, sauninga wha le malo. Mai a foi ona tātou mamori la palapa o malo ma fusifusia, le alofa ma leanga le lei o le atua. E le loo mailo na mana e taitaina tātou rina yaso. Pa fonga tapo I mai e lau fionga I le au mamalu o le malo Samoa. Pa fonga tapo I mai e sui o le fono le sui tofia. Le fio lau fionga I le fofonga fetalai. O malava na tu matamanga pule o malava ya ao le fionga I le au mamalu o le malo. O tu inatu yo wa ao a wata ya o whapenei. Fio le fionga sui Palemene, ministar kapeneta, Ministar langolango ai mai se le paia mawalunga o le Palemene o Samoa. O lea ua tātou taunu mai se tasi o sauninga taua. E whau popo ina ai tō whinga alo ia. Ale whainga malo e alai ministar langolango. Ina ai e whapea le whai unga le kapeneta. Ma unei o le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa. Mua le fionga ya mo Tupua Seve Henry Papali. Ministar langolango o le soifua maloloina. Lua a fionga ya tunu mafono Claire Taiting. Ministar langolango o le mitanga luenga o tupe maua. O le whalinga lea ma le whaaloalo. O fionga le whongwhitalai ma le whaafonga le Palemene o Samoa. Ina ia tusai ma le vaenga fitu, ma le vaenga valu, o le tula fono o whailau tusi wha Palemene a whaiv se lau walu. O te tāpai ma le whaaloalo. Alua fionga I ministar langolango, e pei ona sauno ai le fionga I le Palemene. Ina ue ia lua a fio mai luma nei. Mo le whaatinoina o lua tautonga I luma o le atua. A fio mai o lua fionga. Fionga ya mo Tupua Seve Henry Papali on ministar langolango o le soifua maloloina ma le fionga tunu mafono Claire Taiting on ministar langolango o tupe mau o lua au
tau matau le fionga le atua. Ona sau no lea I la rua tautou. Tautou. Wa'o tunu mafolo Claire Taiten. O te tautoi le atua e ona le malosi malava. O le ao tautua le lei ma le whamaoni I le malotu to tasi o Samoa. E tu sai ma le tula fono. I le umi ai o le tofi o le whailau tusi wha Palemene. I a whesoswa ne mai le atua I atea. Sai ni a rua tautou. Whaftai loa whiong. Na whiu loa. No whuang. Whaftai. Ja, pa ia al Palemene, ia mai se patele o lea ua. Mai al whaitau toina o whionga I mi stāranga lang. I le awa ma le whaaloalo o te tāpā ila o whionga I tai o le malo, mō lau sauna. Ui mangalo le awa na isa le murianga. E tofu ola le vai o le whaletua masanga. Ini tau au ai le whamoe le so, a wā le whamoe na lupe maloma ma whalangi. I le whatauto ina ai o sui sfonofou o le Palemene I le nei aso. A poi ai vangana wā lau whafonga mai, ma lau tāpoi mai Samoa, Ia la balea wa inga ma la tu tama mo la tu wainga. Le usonga tu mo mapule I tu au ma la taua. Ainga I le tai ma le vaa o fonti. Tapo inga maufo ia wa le whainga malo I la wafionga I le au malu o le malo. La wafionga I sui o le fono o le suito fia. La wafionga le fonga fitalai ma le Palemene o Samoa. Tainane le whamasinonga ma lona whalau. Tau nu iai le tawhatolu o whainga malo tau ngai. Atua usu ia o paia o Samoa. A wala na sailinga malo. Patulau fo ia wale paia ma walunga. Tāpua inga I whawhenga inga taulangi uma sio tāta watino. Taitaio e kale sia kerisiano. Tainane le paia o le atua I whatawhia. A wale tāpua ia o lo tātou wala whaiba. Pai atu foi le tāpua inga mau Samoa, o loa lala ma papa ao I atu nu mamao. Ele tai ao ele lau tai ao. Ao le tai ao le nei o lea ua so ula le fala, ma ua atoa nei puna o saunanga. Ina ua ae le fale le ngā fulu. Tātou I tū malo I lua, pai si nganu no me le lua, ma sa fata lua, sa fata mua. Le mai ai o whainga whiriwhiringa na toi liu ai le tō whā. O na o whā iunga le whamasinonga I whainga palota. O le so. O lea wā tō ai tino le tama na moileana. O wā le tō whā saili ma le tō whā whaali. Ma le uta mamao le tu malo sa fata mua. O ia lava leo siu lepa mo na tua ma tonga mau mo na tua. Tai nane vai tu wa wasa leula. Pa ia la inga malos, whale whaolu ngā tanifa. E no fotula ia sa fata ma upu.
e malu ai le paia o le tātou tu malo sa fata no mela momua. Paia fo ia wale fa le vai singano no mela lua, paia wa inga. Ainga ma vaenga, fa le fa sa taua. Tainane le alunga male nuu. A wa fa papa tainane fanuali. Paia sau ngata ia malu ai le tu malo. Vai singano no mela lua. Le ai lo leo e fai mafafonga tau moli o le nei Palemene, moli Atua i le nganga whaftai tele, o na outou whaiva lo filima, o le lava o moli mai tia whautau ave i le tai au le nei. O whamalo whai o le whaiva, o whamalo le onosai, o whamalo le whapalepale, o whawhetai le tautua malo. O leo outou tusia ao i le so, wa le fionga ya tunu mafono, ma le fionga ya mo Tupua, ia fai le maula le tai au ma le aso. Wa le wha moe moe, o toto uli e wha leo ina o tau finangalo, i to tonu o le maota fono Samoa. Ta o to lua foi le seunga le nei tai au le ngata le wha tau toina, e a vea masui su fono le Palemene. A ua wha e fo i ai to finga wha le malo, e ala i minista langolango. Fo i pe le Atua lona viinga nei se i o il whabavau. Tun mafono mo Tupua a fio mai al fio lo wali. A fetai le Atua wa tau i manul wha moe moe. Sama se mango, firi se tau tai se poto o lua mamana. Wha tua i le Atua lau lua tofa. Pātua i le tua lo lua finangalo. Ta talo i le tua e tapa sa ina. Lau lua whai ngā malanga i pu whai o malo. Alo whangia le tua. Ia maua le malosi. Tino le anganga me le mawhau. Tātou te ngā lue whātasi ai. Pailo leo whai mawhonga tā mamori o le whai ngā malo. Awhia maia, matala maia ao. Le tātou ngā lue whātasi. A te tala le whireri matu ama le fua nei aso fo lau i langi maa. Le paia mawalunga o polo mga whamainga o tātou whiai loa i nei aso. A meise le tāpua inga mau e tū malo uma, tā whae whia i aisu i sufono mamalu o whātau to ine le so. I manuia lau whionga le whonga whtalai, o whai walo whirima nei aso o wal tau veino le Palemene o Samoa. Manuia le tāpua i mai a Samoa, so i fua mai manuia. Ua tau toi mata whanua. Le sao noanga mātango whio lau whionga i te tai o le malo. Ma ua whai ua i foi e le tūlanga alo ia. Le sao ni ngā alo ia le nei wha le malo. Mō le wha tau toi no o la whionga i minsta lango lang. E munia whaiva lau whionga i whonga whatalai. E meise o le whono usua Samoa. Ma le wha aloa. Whtai. I le mai ai o le saunginga wha le malo, sa whātātia e se ai tau manga le Palemene. O te whasi sila atu a toe a matalia nei tau manga le fono au au whaitu la fono. Whasi silanga ma te tai mota.
Tu sai ma tu la fono tu mau se lau, pui pui luang. Ua tu ina tu nei le fasi silanga le fono au fai tu la fono. Mo le ilo ina le tu la fono tau faofi wa ta ua ilalo ilona tu langa fa nati nati. Tu la fono tau faofi o ati nae ai tu malo lua afe luas fulma leono. Tu ina tu le ne yaso ono mati le tau sanga lua afe luas fulma leono. Ono po la auri ale mani e toa po la tai vau fosi tai tai ona moto. Tu sai mare tu la fono tu mau iwas fulma leono al Palemene. Ua tu ina tu nei le fasi silanga i le fono au fai tu la fono. Mo le ilo ina le tu la fono tau faofi ua ta ua ilalo. Tu la fono tau faofi o le restala o whaamtalanga ma whaamaumaunga tau nononga tupe lua afe luos fulma leono. Tu ina tu le nei aso ono mati i le tau sanga lua afe luos fulma leono. Ono po la audi ale mani e toa po la tai vau fosi tai tai o le maota. Isi fasi silanga le fonga fitalai. E more sila fia le Palemene ua ou tau lima ina le tusi whaamawai le suis fono mo le tu malo palota o vai maunga tōru. E ui uno whaamawai mai le sui ai ua manino le fonga fitalai a inga whare tu la fono mo lea la sanga. Ua mawhai o na whaatino e le sui. Ua le aise vaenga o le tū la fono e le i whai loa mai e ia i le fofonga whetalai i lana tusi whamawai. O aia inga ua ia tau mawhai e uia mō mana onga o lona fia tu ua le no foa o lona i tū malo. Ma le vaenga whai sa a wai atu iai. Ai wha malie mana onga mo le whaatino ina o se whainga pā lota la ititi a lona i tū malo e wha mautu wailo na awa i atu i le vaenga wha upwhai ua i ato e whirifilia e awa i atu i ai. E le ititi le langona wha whitai o na whoa i lawa fionga le sui mamalu ona e le i whaingo fiele a wala ua e sa valia. Ai ua whaamalo whaafitai lo wamana ia pea o aia inga whare tu la fono e ao ona uia e se suis fono mo wha moe moenga whapenei. E ui ina e leo se whirwhilinga ma se whai unga whaingo fie. Ai ua whaamalo whaafitai. O le si ui le nei o lau tau aveino le no fō o lau i tu malo palo tau vai maunga toru i to tonu o le Palemene. Peitai. Whainga tāri whonga whitalai le Tupua i whaafonga mai alo i tū malo ma le atu nuu le nei tai au. O le mea lea, o te tāpā ai lawa fionga le sui mamalu ina ia e tū lai mo sina sau, mo sina au sau noanga pupu o na tātou tau mawai ai lea ma le anganga whāloa. Whaftai tele i lau fionga le whongwhitalai mo le awanoa. E hao lava no mātou whātulou. Ma o le a epe ia i wātapu. Whatai baunga o ao. Pa ia ma mamalu o Samoa. O le ao mamala e le whasonga o ao ma le atu wholasa. O le pa ia masaa e le avea a matamai lava i saua se e pa ia le analenga. I le a fiota puai. O fionga le au mamalu le malo ma rau masiofo. A fiofo i sui o le fono sui tō fia ma o tō masiofo ma whaletua. Fio lau fionga le whamasinsili ma le vasenga o li ima tamaitai o le whamasinonga. Fio lau fionga le li palmia, o fionga le sui palmia. Fionga i minista ma sui minista o le kapeneta. Fio lau fionga le taitai o le tuangai. Mai se, e o fionga le whangwhetalai ma le malu, sui ma malu uma, Palemene o Samoa. Paia lava wā tama ma ainga ma la tu tama, le usonga tu mua mapule,
I tu au ma la taua, a inga le taima le waa au fonti. E whapito au ngafa se whamatalanga, ia wale tapua inga se o i tu maro pele. Tu lau na ale no fo hawhawhia ngainga ma tō wharetua, ia mare ainga sa le vi. Ia fio le matua ia tō whaiono, fio asim pa tō, fio ainga e tolu. Lara tai ta mapua ma manongi a manu, mare no fo i tu ainga ia fuata. Tainane le pa iau soli, fio ainga malo male toa, lara tai tanga ma salaitia, lua lau niu na sai lua mane moa na whamatau. A fio e fo ialo sina ma ainga, sua i tui sa mau, lara tai le whare tolu marwaina lepa. Turona fo ila fio soli, le matua ia le Upolu, a lara tai a toa ma fo i Upolu. Fio fo ila ua fionga le tapunu ura fionga so ialo a lara tai fe tau, o lua tō lua ia pua sengi ma pua la tamai. Tulou na lava. I le whangaro ina fo ia fia isi o na vau, ina i o ainga. I atu no mamao e mai se fo i Samoa nei. Si o tō lua, ma si maa whanau. I ai o te whaataro whaatu, i le suafa manu malo Jesu ke miso nei tai au. Fōnga tā se whamatalanga, e whainga tā, ia le tautua sa whaatino lau whionga le whong whetalai ma le mamalu le mauta. O le amatanga mai o le savalinga ino o maea le whaatautonga, whai masui whai pule o le vai maunga tonu. Sa le imapu le tau savali, ma sa ili, manongi, ma ao mai fina ngalo o i tu malo. I lea sa valinga na manino ai, ma fuli no la tō whā, ina ia awai e opongi, ia wa monmuritai, i le whainga mālo wa tūlai nei. Na o whionga i whainga o fie, ia le tūlanga e pei ona iai. O lau fo i tari tonunga, o le tūlanga whaafai o se tofi o se au auna, mo le i tū mahalo. Ma e tāwa maini o langona, a e sili a tea, le mea wa ta oto ai le whātou whala inga, a vai maunga tōru. Le mea lea wa lai ona o uia la umar tū la fono, a wala e te tau ona whaatinu, ina ia whaamalia i nai, le tō whā wa mahea ona, whaalele, ia tupu matamari, mai se vai whale tua ma tausi, e o ai le tupulanga talavou, ia mātou whailoa inga sa whaatinu, lea wa o savalia i lea so. A o whionga i le whongwetalai, a mai se o tu malofo o whawhangwha mai, a wanginga i lunga le ea, i upenga ta whailangi, ia le telefo i o Masal Salonga, ai o te tautino atu i loma o le atua i le so, e le ai se taui, po se whaamanu ianga tūlanga ese, wa ofo ina mai o te whaia ele nei whai unga. Fua lava le nei whai unga, e tusai ma le tautonga ina ia tautua la o tu malo, i le mea o pito sili, i le tūlanga whawhaipuli. O mori atu ai fo i la mātou anganga whaaftai tele, i la au tau tapua inga, mai se o tau te talo, a o alo whaiva lau tau tama whanau. Whaananga mai a upu whaia malo, mō nei māsina ua mawai atu. A vele nei lau, ni awanoa, mori fo i whaaftai tele, i a whionga le taitai o le tua ngai, ma le ai tua maota. Tu sai mā awanoa, sa mātou mā futai. Ia, roi tu maro pele, vai manga tolu, e le whai mofie, e le tau lava o le savaliatu i le si tuan maota. Ai au lava pe ono tau si le fia le a whaamaria ina umai tū o le tūla fonu. Ma o ato e lafo atu le pule, i lau tau whaatou whala inga, fili e o tau, se o tau si le fia, e anga wa ama tala whea ngai, mo le wha wau ina o le tofi whaipule.
mo lo tātou i tū mālo. Ia lofa mai le atua, whaamanuia le tātou i tū mālo, whaamanuia ia Samoa ma ona TATTE, whaamanuia lau o whionga te whongwhetalai, masui ma malu umo le Palemene. Ala a mātou se e tuangalu, Tupua ia o tau whaiva maranganga whaaloalo, whaafitai. Whamalo whaafitai. Ia o leo whafonga le Palemene nei, e le tau i loa fōi. O loo silasila whaafonga Tupua e mai Samoa le nimi tā upu. Tātou lalafo la ia le atua lo whaamoe moe, mātou te tālo ma Tupua i lo walo whaiva le whainga pālota lai titi e lo i tū mālo. Tu sa yo ia inga o tātou ngā ruenga, o le a tātou tau mawai. A le a whawau ngā ruenga le Palemene, o whātulanga mo le nei aso anga le lei, le atua i lo o fio atu. Fio atu whaftalai. Ia, sei tu atu le awanoi le. Tu la meno fio atu i tau mā. Ato nui, e to eise si awanoa. E lava sa manatu, e lafo atu le awanoa le laitu. E whaamate e whaise upu whai ui le sa lato mafuta a whai le ai. Ia, le a whai alo leo e whai mawhonga tāngu mori o le nei Palemene. Pei o li seu, whiti e masu, e le whai ngofie whai unga i tae au whapenei. Ai ua manatu le nei tu o le malu, e le tu ua whaapo e vanga le tātou mafutanga. O whea lava sa asa i eilo sa e la matanga. A tātou tau nuu mai loa le Palemene. A tātou uma sui mamalu e tau tua ina le tunu. Ai mamori atu lo mātou wanganga whaftai tele. Whai eilo leo e whai mawhonga tau mamori o tātou whai ngā malo. Mori atu ai le nganga whaftai ono lau tau tua i le nei ono masina. Sa tātou mafutai. E sa tātou mau e se le ala i le amatanga. O le longo whai, o le tūtā ua le nāmo oe mo le lumana. O mawai fo i atu vasa o tātou whiwhuri tua inga, o tātou whinaunga, ma le tātou lefe mana mana mai. A o le mauwha vai o lo a langa pe le Palemene le nei. The truth will always set you free. O le mātou whamanuianga le nā. O ani futia wa sola māso walu, mātou whamanui atu i lo whamoe moe. Mātou whapai atu fo i le pai o le tu malo, vai maunga tolu, sa mwhai ngai le vea, wa le pai o ainga ma tapau, whale Upolu o tō whinga. O lea wa whiri lau tau sui e whai le mea mi o tonu. O le upu whawai, o sei loa le mi o tonu a ele whaia, o le anga sala le nai lumo le tu. Mātou whamanui atu, mātou tāpoi atu, maua sauni, le whai ngā malo ma le aingo le whātua tua i le tua Samoa tasi. Mātou tele lango i lo whamoe moe. Loto tele ma ia manuia. A lofa tele atu i tāpe nanga uma. Whamanuia le tua la sanga mure lumanai. So i fua ma ia manuia. Ia, malo whaftai. Ia, angarelei le tua i lau whionga, manuia tele toenga le nei aso. Malo whalo whaftai. Whaftai sau noa lau whionga i le tai o malo ia o whai alo whonga tau mamori ia e whai masui o le nei Palemene e wha mawai atu ai e sui sfono ua tō muri atu maranganga whaftai. Saunoanga o maliu o te whasisila atu le pai o le Palemene le tuuai o le malo e le tōwha ia onopo le tiu tamatoa i le aso mua o Februari lua afe luas fulmaleono. O le tōwha ia onopo le tiu tamatoa e whāpaia inga le Palemene na aveai masuus fono o le Palemene mo le tu malo whaalala whanga o ale pata i tu pai lalo. Na urua i whirwhiria mai ma whaatautoina avea masuus fono o le Palemene i le aso se fulu ma le valu o mati afe iwa se lau fitus fulu ma le ono. I le paia inga lona ono ma i le tausanga afe iwa se lau fitus fulu ma le ono. I le tausanga afe iwa se lau fitus fulu ma le iwa. So ai ma le paia inga lona fitu ma le tausanga afe iwa se lau fitus fulu ma le iwa. Anga le tausanga afe iwa se lau valus fulu ma le lua.
Na toe whiriwhiria mai e lona i tū mālo i le paia inga lona se foru. Mai le tausanga e a whewa se lau valu se funu ma le valu. Se ia o atu tausanga e a whewa se lau iwa se funu ma le tasi. Toi so o ai ma le paia inga lona se foru ma le tasi. Mai le tausanga e a whewa se lau iwa se funu ma le tasi. Se ia o atu le a whewa iwa se lau iwa se funu ma le rima. I le paia inga lona ono. Mai le tausanga e a whiwha se lau whits furu ono, le a whiwha se lau whits furu mareiwa. Na whiri ai le tō whā ia onopo le tiu tamatoa e a vea ma minsta o ngā luenga. Na toe tō whia a vea ma minsta o mata upu tau le ati na e o le tamao a inga. I le paia inga lona fitu. Mai le tausanga e a whiwha se lau whits furu mareiwa. Se ia o atu le a whiwha se lau varus furu marelua. I le paia inga lona sfuru ma le tasi. Mai le tausanga e a whewa se lau iwa sfuru ma le tasi, le a whewa se lau iwa sfuru ma le lima. Na tō whia ai o le taitaifono o le komiti o Tarusanga. I le paia inga lona sfuru ma le tasi, lava mai le tausanga e a whewa se lau iwa tasi, le a whewa se lau iwa sfuru ma le lima. Na whiriwhilia mai ai o ia o se sus fono le vaenga whau whai. Mo le ati nae o le atu nuu po o le Samoa National Development Party. O te whasilisila atu fo'i le tu malo ai o le awhionga ia Honorable whao le sā kato pau ai nuu le aso se furu ma le whao Februari lua afe lua sfunu ma le ono. O le awhionga ia Honorable whao le sā kato pau ai nuu na whiriwhiria mai ma whātautoe a vea ma suisu whono o Palemene le a se furu ma le valu o mati, lua afe se furu ma le ono. Mo le tu malo whaalara whanga o vai maunga si sifo nu mela lua, i le paia inga lona se furu ma le ono. A le Palemene mai le tausanga, lua afe se furu ma le ono, anga i atu le lua afe lua se furu ma le tasi. Na whiriwhiria ma tō whia a vea, ma minsta o ka peneta, mo le mtanga luenga o whamasnonga, ma pūlenga tau whamasnonga, e au whia ai ma le ofisa o le komisi o whainga pālota, mai le tau sanga luafe sfuma le ono, i le luafe lua sfuma le tas. O le awhionga ia ono po whao le sāka to pau ti ainu u o se sui o le vaenga whao whai, e pui puia ia tau o tangata le HRPP. E ave ai le nei avanoa tāua e whai ai le leo le whongwhitalai, ma sui o le Palemene, e mamori atuai wha mai senga, ma wha maa whana whananga, i a whionga i wharetua. O no whaalo, o ainga, o e kāresia, o a whioanga, whapea mai tū malo. O no mawhitanga mo tusia, ma le a whionga i sui mamalu, e ala le malanga le maliu ma le oti. Tu sa i anga masani e tātou mauta nei, o te vala ua tuai ma le anganga ma walalo le pa ia o le Palemene, ina i o tātou tūtūlai whātasi mau, mo se minute e tasi, e whailo ailo tātou whaalo alo i a whionga sui mamalu, ua whai i langi le whōlaunga, ma lo whaalo alo. Paftai alana mai lana. Tui nā tō pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofuru lima, lua filosofuru ono, numero ono sofuru ono. Li poti fale tau sanga whaaputonga whaawai tau whatunga o Samoa. Mo tau sanga fale tupi lua filosofuru wha, lua filosofuru lima. Lua. Pepa le Palemene lua filosofuru lima, lua filosofuru ono, numero ono sofitu.
li poti faletausaga le official commissioner sulufaiga mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima tolu pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 608 li poti faletausaga le mataga le magaʻoga maganuu mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima fa pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 607 li poti faletausaga le mataga le tupe mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima lima pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 7 li poti faletausaga le faletupe tutonu Samoa mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima ono pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 7 li poti faletausaga le ofisi tausamavaega mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima fitu pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 72 li poti faletausaga le faaputuga atupe mo le manai manuia tagata mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima valu pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 73 li poti faletausaga le pensione le palemene mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima iva pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 7 li poti faletausaga le tagaluega le palemia ma le kapeneta mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima sefulu pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 75 li poti faletausaga le faaputuga atupe o faamaniaga mo tagata anu matutua mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima sefulu ma le tasi pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 71 li poti faletausaga le tagaluega tiute ma tupe maua mo le tausaga faaletupe lua filosulufā lua filosululima sefulu ma le lua sa roa lua filosuluono patasi tulafono faatonotono le pulega ma le valele togi fuapauina tau fae atu ma lafoga lua fesefulu ma le tolu sefulu ma le tolu sa roa lua filosuluono palua tulafono faatonotono o teuteuga tulafono faatonotono le pulega ma le valele togi fuapauina tau fae atu ma lafoga lua fesefulu ma le valu sefulu ma le fa sa roa lua filosuluono patolu tulafono faatonotono o faiga palota faaopoopoina o taimi mo le faiga palota laititi mo sa fatatasi lua filosuluono sefulu ma le lima sa roa lua filosuluono pafā tulafono faatonotono o teuteuga tulafono faatonotono o le pulega ma le valele togi fuapauina tau fae atu ma lafoga lua filosuluono sefulu ma le ono pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 7 tali le malo i le pepa le palemene numero 5 li poti le komiti o le vaega tolutamao aiga i le pepa le palemene numero 10 li poti faletausaga le matagaluega tiute ma tupe maua mo le tausaga faaletupe lua filosulutolu lua filosulufā 17 pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 78 tali le malo i le pepa le palemene numero 5 o le lipoti le komiti o le vaega tolutamao aiga i le pepa le palemene numero 2 o le lipoti faletausaga le ofisa foi numero faamauina Samoa mo le tausaga faaletupe lua filosulutolu lua filosulufā 10 ma le valu pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 7 tali le malo i le pepa numero 5 o le lipoti le komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 4 le lipoti faletausaga le faaletupe tutono Samoa mo le tausaga faaletupe lua filosulutolu lua filosulufā ma le 10 ma le iva pepa le palemene lua filosululima lua filosuluono numero 8 o le tali le malo i le pepa numero 5 o le lipoti le komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 10 ma le tasi le lipoti faletausaga le kampani o pulenga o faaputuga tupe teu faafaiga aluega o mavaega tausi Samoa mo le tausaga faaletupe lua filosulutolu lua filosulufā faaloalo loufeu lafo o taitaifono komiti faapalemene tulai mai loufeuga le taitaifono o le komiti o tulafono tumau
tau putau whenga palota, tau sanga mto whinga whawai. Lawa fionga le fong fetalai. Taluai ele mai alei loi longa nei komiti inga luenga o le Atua le ala lea o le tula iatu ma le whaalo lava e whaatu le lafo ina iatu sai mai a ingo tu lafo no tu mau se la wonono pui pui lua talo sanga ina te whaatangana al fono awao whai tu lafo no mo se taimi whaopopo e wha mai a ina e loi longa o le nei komiti ma toe li poti mai li fono awao i se fono tanga o lumanai. Mainga mua pepal Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 10 li poti faltau sanga komisi o le au whainga luenga o ngā luenga le malo mo le tau sanga whale tupe lua o lua tolu lua o lua pā. Lua pepal Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero lua sfunma lua li poti faltau sanga le official komsina o sulwhainga mo le tausanga whale tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Tolu, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numera lua spu tolu, li poti whale tausanga le ofisa tausi ma vaenga le malo, mo le tausanga whale tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Wha, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numera lua spu lima, li poti whale tausanga le ofisa o le loia sili, mo le tausanga whale tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Lima. Pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono. Numera lua sfulu ono. Li poti whale tausanga ale ofisa o le loia sili mo le tausanga whale tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Ono. Pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono. Numera lua sfulu iwa. Li poti whale tausanga mtanga luenga o le Palemia mal kapeneta mo le tausanga whale tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Fitu, saro lua o lua lima, pa lua tu la fono te unga le whaavai lua o lua lima, wha silisilanga o le amata wha maluina. Valu, saro lua o lua lima, pa tolu, tu la fono te unga tu la fono whanua masuapa lua o lua lima, wha silisilanga o le amata wha maluina. Iva, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numero tolu suma tolu, li poti ale pule ma suetusi awao inga luenga, ale ofisa suetusi a Samoa, mo le tausanga whale tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Sefulu, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numero tolu sfulu wha, li poti ale pule ma suetusi awao inga luenga, ale ofisa suetusi a Samoa, mo le tausanga whale tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Sefulu maltasi, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numero tolu sefulu mali lima, li poti al pule msuetusi awao inga luenga, ale ofisa suetusi a Samoa, mo le vaitaimi yu lai lua o lua wha, anga ia te sema lua o lua wha. Sefulu mali lua, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numero wha sefulu lua, li poti whatausanga le ofisa o whailau tusi, o le fono awao whaitu la fono, mo le tausanga whale tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. Sfulu tolu, pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numero wha sfulu wha, li poti al pule msuetusi awao, inga luenga le ofisa suetusi a Samoa, mo le vaitaimi, mo mui Januari lua o lua lima, anga ia tu tolu sfulu a Iuni, lua o lua lima, ma le sefulu mal wha. Pepal Palemene lua o lua lima, lua o lua ono, numero wha sfulu mal lima, li poti al pule msuetusi awao, i le au te lenga o ngā luenga le ofisa suetusi a Samoa, mo le vaitaimi iu lai lua o lua wha, anga ia te ia Iuni lua o lua lima, mal whalua lau. Whalua da whionga le minsta le minsta langlango ngā luenga tele al malo. Siri po la whamaunia le lafo e whina ngalo eisa ono marioe, a wese le ai, ua manu malo le ioe. Te lai mai lau whionga le sui te teifono le komite o tupe maua ma tupu tutongi. Raftai lau whionga le, whonga mauta, sai fwoi mo le amanoa. Lau whionga le, whonga talai, taluai rei mai a lei roi longa, nei komite ngā luenga o tā ue lalo. O le ala leo tu lai atu,
Whaaloalo e whaatule lafo. Ina ia tusai ma aia inga tu la fono tu mau, tasi ono pui pui lua. E talo sanga ina e se whaatangana, fono awao whai tu la fono. Mo se teimi whaopopo, e wha mai ai roi longa, a nei komiti. Ma toi li poti mai ai le fono awao, se fono tanga o lumanai. Mua pepa Palemene, lua lima, lua ono. Numera lusi fulu, li poti whatau sanga tanga luenga, o ngā luenga tau ala manuia, ma tina e malo, mo le tau sanga whatupe, lua tonu, lua wha. Lua, pepa Palemene, lua lima, lua ono, numera lusi fulu valu, li poti whatau sanga, al tanga luenga tupe, mo le tau sanga whatupe, lua tonu, lua wha. Tonu, pepa Palemene, lua lima, lua ono, numera fast food tonu, li poti whatau sanga, am tanga luenga tau ala manuia, ma tina e malo mo tau sanga whatupe, lua wha, lua lima, wha, pepa Palemene, lua lima, lua ono, numera fast food ono, li poti whatau sanga, ale whalemeli o Samoa, mo tau sanga whatupe, lua wha, lua lima, ma le pepa Palemene, lua lima, lua ono, numera fast food fitu, whamtalanga o tupe malo, mo le tau sanga whatupe na whaiuina, tōru spulo yuni, lua wha, whaftailo whionga. Whalua mei le whionga le instalong lango, whatoanga whinga whai whaftai. O whionga le tūra e toi whalua ina laf. Ia, ma le sui o samtau whalatai, sui o komiti whaftai. Siri po le awha mauriere lafo o e whinahalo eisa no mari ioe, au ese le ai ua manu malo le ioe. Te lai mai lo whionga taita i whono o le komiti o le vaenga tau le wawhialo ai. Lawa whionga i whong talai, taluai e rei maea le lei loilonga le nei komiti, i ngā luenga ua tau i lalo. Le ala leo le tula yatu mal whaaloalo e whatu le lafo. Ina ia atu saai mai e inga o tula whono tu mau, se lau ona su maleono pui lua, e talo sanga ina ai se whaatanganga le whono au whai tula whono, mo se taimi whaopopo, e wha o mai, wha mai ai i loironga le nei komiti, ma toi li poti mai ai le whono au, e se whono tanga o lumana. Pepa Palemene, lua lima, lua ono, numero tolu su malvan. Li poti whale tau sanga le pulenga o tinei mō, ma whala velave tupu whafusei, ia mo le tau sanga whale tupe, lua lima, ma lo whala lave whaftai. Whalua e le whionga ni stālonga lango o whasararaunga. Siri po la whamaunira lafo e whinhale ai sau no mari ioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Tulai mai lo whionga tai whono o komiti o le vaenga tau te mau ainga. Whaftai mo la wanoa e lo whionga pung whitalai. Lau whionga le pung whitalai. Talu ai ele i mai a le lei lo i longa le nei komiti. Ngā luenga o ta ua i lalo. Le ala leo le tula yatu ma le whaaroa le whaatu le lafu. E atu sai mai a inga o tula whono tū mau. Se lau ono sifuru ma le ono pui lua. E talo sanga ina se whaatanganga a le whono au whai tula whono. Mo se taimi whao popo e wha mai a iro i longa le nei komiti. Ma toi li poti mai ai le whono au i se whono tanga o lumana. Mua, pepa o ngā luenga, lua lima, lua ono, numera tolu fitu. Li poti wha le tausanga na tanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva. Mo le tausanga wha le tupe, lua tolu, lua wha. Lua, pepa, Palemene, lua lima, lua ono, numera tolu sifuru maleiva. Li poti wha le tausanga na tanga luenga o business. Alama nuia malaipa mo le tausanga wha le tupe. Lua wha, lua lima. Tolu, pepa le Palemene,
lua lima, lua ono, numera fasu matas, li poti wha le tausanga a le wha la potonga, suenga wha sayanisia Samoa, mo le tausanga wha le tupe lua lua lima, ma le wha sa ro lua lima pa wha tula fono wha tontonu o le wha maoninga lo ia wha teknolosi o tangata nuu o Samoa lua lima ma le wha lo lava. Whalua ele fionga ele mistalong lango ngaluenga tele al malo. Siri po la whamau ni re lafo e whingaro e sao no marioe. A wese le ai. Ia ua manu malo le ioe. A lo whaftai. Pa i ol Palemene i e manatu leo tatou taunu tonu mai lawar tatou malo longa masani o tae au. Me leo te whasisila lo i Atua i u whatatia ese ngaruenga al Palemene o lana malo longa masani o tae au. Most natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Mea umalawa, o launga tisia i le tūmalo umba o Samoa. O whaftai, whaftai mo whafsiri, au tō whafonga whai la u, i la ula aunga na whai. E le i fua i nunga ni ula honna. Pe le i fua tia e se manatu. A lo nesu, na fua i le fina ngalo o lo tūmalo, na wha aria i taimi o mātou whairua. Mea umalawa, o launga tisia i le tūmalo umba o Samoa. O whaftai, whaftai mo whafsiri, au tō whafonga whai la u, i la ula aunga na whai. E le i fua i nunga ni ula honna. Pe le i fua tia e se manatu. A lo nesu, na fua i le fina ngalo o lo tūmalo, na wha aria i taimi o mātou whairua. Inga ia na o usui ai, ma o awai la tō whontanga. Mai na momoli me ana la tō wha. Nga la lango ile fina ngalo le malo. Ia te ole mafuanga na. Ia ole whai inga whanga tā la mana tau nui ai maliliwa i ole mafau whau. Ole taimi lea ngua mātou tō se e taitei whono, sui taitei whono. Ia au mai le ave ai a mea tauna mātou saingi se tusi e ave mātou te whamawai mai ai na mātou ese mai tō whina ia. Ila ola tato nunga. E whai ma tai na tō whia e vai mangu. E le tala whia ngai. E le tala whia ngai mai le o matasi ma ro'u ma so'u vai vainga. I le au wala e tai e o tūmalo. Pea whai ai mana au whase e se mai mai tō ma tō whina i. Nadia. Any other question? Yeah, so no, yeah. Wai sa uni lai te ko I whai whainga whaniti. Whaftai mo visiri. Ia, o muna ia le ise si aru ni o whainga pāro tu sona maltinoa. Mai o se awala whaingatā, I le whaingofi. Ia, e tele o tangata tatua tunu, e mo o le tūlanga, lena o dobo, lena o ai. Ai, pena o whai atu, tau amani ulangona, ini whamanu ianga wa whainga manu I tūlanga whawhaiku. Ko ula whai inwa, au te anga I whamani le tūla whonu. A whai o le whina ngalo lea peo no whailo atu, o lea malifa, ma fuli ai I alo I tūmalo. Whaari lea I lea nganga whatemukarasi, e ala I langa pānota. Ia mai leisi si awala na whaina o whai, nā le anu e whaatino whaina pānota. A whai fo I ese se whina ngalo lo I tūmalo,
o te whaaloalo mia mana loto mawala. Nai. Le poti whal tausanga mtanga luenga o puna oa whana tula. Ma le sio manga, mo le tausanga whale tupi, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Lua, pepa Palemene, lua o, lua lima, lua o, lua ono. Numeras full valu. Wha matalanga o sini au tu al pulenga o wafu mtaulanga. Mo le vaitaimi lua o, lua lima, lua o, lua fitu. Tolu, lua o, pepa Palemene, lua o, lua lima, lua o, lua ono, numela lua full wha. Li poti wha tausanga al pulenga o suavai, a Samoa mo le tausanga wha le tupe lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Ma le wha, pepa Palemene, lua o, lua lima, lua o, lua ono. Numela wha sifulu, li poti wha tausanga al pulenga o wafu mtaulanga. Mo le tausanga wha le tupe lua o, lua wha, lua o, lua lima. Ma le anganga wha aloalo. Whalua le whiunga le minsta o le minsta langolango. Aluenga tele whapea foi le whiunga le sui minsta langolango so tainga. Siri po la whamaunia le lafo e whinangara i sauno mare ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Ngaluenga le aso tau le malo. Whaitaunga tu la fono tau whaofi. Mua. Tu la fono tau whaofi o ati na e ai tu malo luafe luas fulmoleono. Whaitaunga mua. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga le minsta o ngā luenga. O mta ngā luenga tina ma ta maitai ati na e o nuu ma whioanga ma anga fisotai. O moana mo le atu whaftaitele i lau sunga le whitalai mo le avanoa. Mo foi ono whatulou, whatalofa i paia man maulunga o le Palemene. I le suafa man malo i Yesu Keriso o tatua li whaola. Fio lau a fionga i fonga whetalai. Fio lau a fionga i Palemia o le taitai o le tatua malo. A fio lau a fionga i sui Palemia. A fio a fionga o minista o Kapeneta. A fio sui minista o Upolu o Palemene. E ale Tupua inga o Samoa poto. Le ale o yese tala lufi le o umana pai e lau a fionga. Lau a fionga le fon fetalai. O le ala tula ile nei tai au. Ina ia wha malama. Le aunga ma le wha moe tula fono tau wha ofi. E tu saai ma le wha ngasolonga. Ya, o maua. La o fionga le fonga fetalai, o te whatuina le lafo, ia whaitauina nei le tū lafono tau whaofi o ati nae o tū malo, i le lua sifulu lua ono, i lona whaitaunga mua. Whalua le fionga te sūparamia, e whapea foi le fionga le mista o tālonga manganu, ia mara mista o whaosinoma. Le tū lafono whasu, ma le lima tū lafono tū mau. Se tū lai mai rau fionga i le. Ia, whaitai rau fionga. Leo, o le tula ia tu ma le nganga whāloalo. Se awa noa se i whaari ei se manatu e tu sai ma le lafo o whātū. Tu sai ma tu la fono tu mau whasu ma le lima pui lua, pui pi, pui si. E peo na mai lalo tu la fono tu mau. Tau sulu minute awa noa. O se whelafo lau whainga tu sai ma le tu langa whainati nati. Peo na whaatū mai le lafo. Ai le ialo atu le maota. Ia, mo le tala noa ino le tūla fono tau wha. Whenanganga lea, ma le tau sanga, ma le nganga whaloalo, le o fionga. Tūla fono tū mau whasu, ma le lima. E malo whaftai ia o leo whafonga mai sa a watu le tūlanga le tūla fono, le tūlanga whanati nati. Ia leo whasolo le tūla fono, la tūla imai le fionga le minsta e ur tūla fono. Ia leo whinanga lo lau fionga e whatu la fono ma fo, la se ma fuanga e lau fionga.
Lau fionga ma le nganga whāloalo. O le lafo lau whātū mai le fionga le minsta. Tu saila ma tu la fono tu mau le mota fasu ma le lima. E ava noa le mota e whaari se la tō whia ngalo. Ngale tō sura minute le mai tu la fono tu mau. I lunga o le tu langa whanatinati. Pēna o mai ai. A e leo se lafo. O le tau sanga atu. Le whao ngā ina tu la fono tu mau fasu ma le lima. O le lafo le whātū mai le fionga le minsta. Ngo si whelafo la fua inga, I lunga le lafo. Mo I lunga tu langa whanatinati. I le tau sanga ma le whaloalo la o fionga. Le lei o leo mau atu. Ono le lafo le whaitaunga mua tu la fono. E tau tō mai la pe ato e o le whaitaunga longa lua. Ia atono mauso wa wanoa ma le whaloalo la o fionga le sute tau le tua ngai. Tu la me la o fionga le minsta. O leo wa uman whalua ina le lafo whaitaunga mua. O fionga le fonga fitalai. Amaruru atu, ono pepa I o tau mai. La o fionga le fonga fitalai. Fatu ina lafo. Ina ia whaitau atu nere tu la fono tau whaofi ati ina o tu malo lo sifuru lo ono. E lona whaitau ngā mua. E la o fionga le fonga fitalai, madanganga whaloalo, aere tu ina mai pasiri. E o le mafuanga le tu la yatu. Ma le whaloalo. O fionga le fonga fitalai. O lea wa mai an whalua ina le whaitaunga mua le lafo le whaitaunga mua la o fionga le minsta. O lea lau mai a leo toi lafo atu ia te oi. Lau fionga fonga fitalai. Lau fionga fonga fitalai. Lau fionga fonga fitalai. Se apanoa, whamamuri. Ia se tūlai mai le sui o loto whanga, fionga le sauwha pitu. O le ua taatia ia le lafo ua whola mai le fionga le minsta mo le whaitaunga mua. O le tūlafono le nei tau whaofi. O le ua tūla i atu ia le sui taitai o le I tū e angaia le malo. E tu sai ma tūlafono tū mau. I lunga o le whaanga solonga o tūlafono I tūlanga whaabavave ko le emergency. Lau e fionga le fonga fitalai. A pasia le lafo lona whaitaunga mua. O au fale ia le tūlafono I le lauloa fono ale mauta. Ai le maua atu le tārusanga. Mai langolongo ina foi. Ina ia maua se avanoa. E whai eisa tātou whasoa I le whaanga solonga. Awa atatia loa I le whaitaunga mua. O lona winga. Ua talia loa I le mauta. Le whaanga solo o le tūlafono ia tātou tūlanga masani. Pe o le tūle tūlai e tuai mal whaloalo. Lau fionga I le fonga fitalai. Pe maua mai le avanoa. I lalo le tātou tūlafono. E mawhai ei o na whaia se tātou whasoa mua. I le awala o le a whasolo gai le tūlafono le nei. Ai le pasia lo na whaitaunga mua mal whaloalo. Ia, malo whaftai le lau fionga I le suiolo te whanga. Ia, ua mai antu watu le fisiri ma ua pasia fo ila le whaitaunga mua. Ua pasia le lafo le Palemene. Le mwhailanto e anga I tua le tātou ngā luenga le ua uman pasia le lafo. Sa tauna iei se fina ngalo le teimina toi te ule lafo le ua uman pasia le lafo le Palemene. Ma le ngang whaloalo. Ia, sei tu lai mai lau fionga I le taitai le tua ngai. Lau fionga le fonga te lai wha malo mo le whatau tainga o le tātou whono. E whatasi antu puli me lea. Lea wā langa mai whine ma sutatai. Whatasi antu puntupu il valu lua. La whatuoi le lafo. Ai wha lava I le whaongar whai upulea.
Ona tatia le la fon fatu. A tala no mo mua la lo vaanga le falima. Na fatasia le tang fiel melne ele tausanga umane talo no tu le mel Palemene. A fai foi lai fo ma fate iaila o fionga le fon talai o tau ala o le winga le na o le vaanga le se mea e tau mo mua tala no la fatu o poise la fo a ka ke se I tau pule wa tu le mea le minsta. Lau fionga ia se tu le mai lau fionga te tai malo na fsosoni atu nei te iwa ma wese tu ile ma ape le fasolongo le tatou tu la fono lau fionga le fon fitalai wa umana fatatia tu la fono tu mau tu la fono uma mai tonu le mota ya tatou o tu langa fasolo ai matau ile process fasolo ai nga luenga e uma na pasi na avele le committee fa solo mai to pasi o le fina ngalo le malo il tu la fono le ia fa nati ona ia ona mafu anga taua na mafu ai ona tapa ina ia tato wol tu la fa nati ma le manino mamala malama le mota Atua e ala ile taua tu la fono le mo le tuno na so ni atu la fa pena ila u fionga le fonstelai wo uma na fa tatia u lapi e pule le malo ile mamoling mainga o le awala e fatino le tulafono e pasi e tono le Palemene o le lawa mai le fina ngalo le malo o le mainga le tulafono le i fanatinati ma ele paule se tulafono u fanatinati wa fia se for tulafono u tato fanatinati a tol fas furta u sanga terwai fanatinati al tulafono le na si la fia le mot o lo te lele tu langa tau na fa vabe ono le tina ingo le tunu ia na vatu le lau sosani lau fianga fong telai ua fa tu le lafo ngo pasia o le wai lumo lau afono ave le vanoa I le fianga le minista fola le tau ia na vanoa la ia ele ta fia sui e faisa unanga a le toi momoli mai e lui le mainga ele malo o le fa vabe mal fa nati ia le mela na fia mana fo le fa tu le lafo pe a wai fa nati pe le a wai o mato sa ni fo I fai mena e pe no fai atu o le wa wai le fina ngalo le malo fa nati tu lafo no no vai ngai ale o pasi le lafo tar sangatu avela vanol minister fola ntau tatu trenoa po fei yai mole ngang fa lolo malo faftai salo le manino le vala lea ia fo na yai le se on sai me ale suyo vai mau fa mo se va fa si silanga fon fitalai o le o tato ia tu la fono le pe on fa si sila tu taimina le tu la fano o tu la fono le alu tu la fana tinat ia ma tasinga process ele ave se committee fa Palemene pe ona ia fa inga fa vai o tu la fono le tato Palemene ia le ala o ia tatia ngal tu la fono ne e alu ila lo tu la fono fana tinat ilona process fa nati lona tala noina le ala tu lai mai le minsta fai tau nga fa lua mua ma ua pasi le lafu le mfailanta to e alo le ala vale o umana pasi le Palemene le fo le melia tu atu le avano le faila tu se fai tau le tu la fo no tato fa solo tu so pe por nga ruenga ma fa lo os tu la fo ne ai fa fuenga o boklame o tina e tu malo tau ala fa fa tulanga tau pulenga o fa malusia mo puipuinga mo fa mai no tupe ale malo ina ia fa vai na le pulenga o tina e tu malo ina ia mo fa tonga fa tu plo ia mo tau to solo inga ina ia solo ia le tu la fono tau to lo tu fale a fe se la i volimo mo ia te wai le tu la fono tanga lo ngam tau to tina mo mai tai a fe se la u sfu lua tu la fono tau fa ofio restalo fam talanga fa mau tau no nga tupe lua fe luos fum leono fai tau nga mua o tapa mal fa lo ofio nga sui Palemia po le sui minsta tupe fito I tonu ma le tu la fono tau fa ofio after I lo fio nga le fon tlai lo fio nga o te fa tu le lafo le fai tau ina nei le tu la fono tau fa ofio
O le stalo whamtalanga whamamonga tau no ngā tupe rua olu ono. I lona whaitaunga mōmua. Whālua, ua whālua ina le Mr. Tālonga, ma langa o fia Mr. o Whamsnonga, whapea fo le Mr. o Whatoanga Whainga Whaiva. Sili, o whatuina lafo po e whinangalo i ai, sauno ma le ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono ai mo le whaavaino le restala o whamtalanga whamamonga tau no ngā tupe la tunu o le a whaafoina le whale tupe tutonu Samoa. Pora whaitauina nei le tula fono tau whaafira restala o whamtalanga whamaumonga tau Oma, kulang bomo. Tolu tula fono tau whaofio a tina e tu malo lua fia lua sifumu leono I lona whaitaunga whalua. Taluai ua o tau limaina le tusi whamaonia tu langa whana tinati. Ua mai on sai nia te tai o le mota le tula fono tau whaofiri nei. O lea o le asanga ia tu loa le fono awa mo le whaitaunga whalua. A whanga solo I lava se ia whaitauina whatoru. O te tāpā ma le whaloalo la ua fionga I le mistaonga o mtanga luenga tina ma tamaitai. A tina e o nuu ma fioanga maanga fisotai. La ua fionga le whangwhitarai o me fi whasao. Ia, se tula I mai le sui o lo tufanga. Tula e atu ma le whaloalo. E tu sai fo I ma le whaiunga la ua fionga. I le mata upole nei o le vaenga whasfulu lima o tātou tula fono. Standing orders. A tono le na maua atu lo whinangalo. E whaawau le whaitaunga mua. Ai au o mai le whaitaunga dona lua. O na maua lea o le awanoa I lalo o le tātou tula fono lea. Tu mau. Le ala lea I lo tula I atu la wafionga I le whungwhitalai. Le o sao noa lea li Palemene. I o e le pule I le malo. E a mai le whanga solonga o tula fono. A lea ia inga lea. E maua I le awanoa I sui o le mauta. E whaali ai so lato whinangalo. I le process po le whanga solonga. Na o le awhaitula, lau whiong. A le I tūtāua. Ina ia whamawina. Whamaumaunga al tātou mauta. Le whaalo ala lava. Mahalo whaftai I lau fionga I le sui o lo tufanga. Le maua atu tau tūlai mai le fionga le Palemene se tūlai mai. Ioe o le lava e apapa atu e whamanino whamalama whainga whaavae o masangi le Palemene. A sisila le Palemene o lewa mai le tusi alo ia le tātou mauta. E whaatala noa le mta upu nei tūlanga whanatinati. Mai le se whainga whau le nei mta upu talu na tātou tūlai mai. O fionga whare sa whaapito, ia, walewa nei le mauta. Le fionga fo te tei uri tua ngai. O le wala le tatu sa wai. Ai o tō whina ngalo mali. O le ta tala le vanol whaitanga whalua. Sa no le minista. Na whailo lo tō whina ngalo. Ia le ala whanga le tui tui. E tō te sa noa. E le ta lia tu la whono whanati nati. Mali li. O le whina ngalo le malo. Le wa wai mai ai le awala le tatu te whaia. Ai lo se awala fo. O le awala wa levan tatu masani mai ai. A olo I mata upu o noonga e manuia I letu. Ion tātou whasole. A o le ta tala lewa noa I whaitonga whalua pe a mai ana sa noa le fionga le minista. O na tātou sole o le pule. O a whaiwhai nei tātou whelawula fo inga I tono. Le si a whaitula. O le atme tātou I. Tātou mai lava. E tau nuu le whainga whiwhiringa. Po ai a wai e whātou le lafo te di ai le whainga whanati nati. A le mātou te talusanga atu. Tā ua le tātou teimi. Ta ua le tūlanga o le tātou tina nau ia. Ia o mātou le tātou whono rene. O pasi le tūla whono le whatari mai le tino. So ni atu I lau whionga le whangwhitelai. O nai nā le pule. E talia ai ma le talia ai. Whaau I la vea whape nei teimi. O wha ngā solo le whina ngalo le malo. E tau awe le tau pune. I tūlanga whanatinati. Ai nau na mātou whape nā atu.
A be lava noi le fionga le diminsta wa fa solongo tatum tau mo fa lo Malo whaftai. O la watu soani no fo isus fono o iaini o latu fina ngalo i le tūlanga leo sao no iai le fionga le taitai o malo. Ua mai ala wana wha ilo tūla fono noi e alu lona tūlanga whana tinati ua pāsia le lafu. O nisi fina ngalo iai le fau le vaenga leo le tatu tala no tūla fono e alu i se tūlanga whana tinati o le melea. E o le atu le avanoa i lau fionga le minsta e te sau no ai le tūla fono nei. O nisi fina ngalo e winga le mta upu nei. Leo a watu le whai unga nufoa ma le whaalo lava. Tūla mai lau fionga le minsta. Lau fionga le fonga fitalai. O lona winga wa e te ena le matou tau sanga i lalo le tūla fono fasfulu lima o tūla fono o le tatou standing orders. Se i whaamanino mai le whai unga lau fionga. Ma lia lo fina ngalo le sui ro tofanga. E le to e uia i se sia wala langa lewa umana mai le whaalinga e tala noa i nai le tūla fono lea malona lava. Lea foi wa pasia le lafo. E lea ila se si vaenga tātou to e uia i tua. O lea wa pasia le lafo e tala noa i le tūlanga, tala noa i tūlanga whana tinati tūla fono lea. O le mea leo te wha marurua to e lau fionga i le sao whapito. Ia se o lau fionga foi wa se to e utai o le maota le nei. E te masani foi au e tū le foi le tūlanga leo le veo tūla fono whana tinati whapine. Iona e una mafuanga tau. Me le malie mai tatu Palemene, malie mai lau fionga sa whapito. Lau fionga le, na se mea ai fia whasao. O le e u whaamau i whaamau maunga, lau sao noanga. Au o i le whaitonga whaalua. O na maua leo le awa noa i lalo le vaenga whaalima. O lona winga la ua to e fo'i ia le sao noanga ala o fionga. Le ai, o lea wa whai atu whai unga no foa. A fo le la o le whai taunga whaalua mo weu tau fina ngalo. Whaalia le tatou tūla fono lea. O le mea lea, o se si fina ngalo fau mai le tūlanga lea. Leo wha malulu atu no foa. Le a toso ai ma le tatou ngā ruenga le teimine o le mea lea. Tu atu le wanoa lau fionga le minsta e o tūla fonga te sao no ai. Manangang whaloa. Lau fionga le fonga whetalai. O te whātū lafo ina e whaitauina nele tū lafo no tau whaofi o atina e o tū malo lua whelua ono i lona whaitaunga whaalua ma o te whia tau tala wha mamalama i ai lea tū lafo no. Whaalua ina le fionga le sui Palemene minsta o whongi o MC o whapea whore minsta sui fo malolo ina. Tā palo fionga le minsta tanga runga tinam te mai tai atina nu ma fionga anga so tai mulo saunanga wha mamlam. Nau fionga whonga whetalai o lera lo tūla i le nei tai au ina ia wha mamlama le aunga mat wha moe mora tūla fono tau wha ofi e tu sai mat wha ngaso longa whai taunga longa lua o le nei tūla fono i tutono le maota o le aunga mat au tūla fono tau wha ofi o le nei tūla fono tau wha ofi e patino lea i le whawa eina o se au iwi faltu la fono mo le fafo ina le por kalame tau atinae mo i tumalo i lona o te lenga e iwa ni vaenga e fia wha mafa e le nei tau talanga ma e whapea tasi ua i aile vaenga rua pupui tasi o le tula fono tau whaofi se ai ainga e whatu ina ai se ofisa o le pūlenga la tau te vavaia atinae o i tumalo po le pūlenga o atinae o le tumalo lua o le vaenga lua o le tūla fono tau whaofi, o lo ai, e whawa ina o le komiti o le pūlenga, o le ofisa sili o le pūlenga, a mese le komiti whafoe. O i la tau nei, o le a ngafa ma le pūleina, whapea le whaatinoina o matawhai oi, ma tiu te tau ave au tū o le pūlenga. Tolu, ua whaofi lalo le vaenga tolu, ma le wha pui lua, o le tūla fono tau whaofi, ai inga mtawhai oi o i tūtau ave o fono whaavae. E awhi ai le tapena ina o fuafuanga tau atina e o tūmalo, ma fuafuanga o ngaruenga whale tau sanga. Lau a fionga le fonga whetalai, o nei tapenanga e te tau o na tuina atu i fono whaavae uma i komiti whafoe. Mo le whamauninga, ina ia mauti noa ailo la tau whatinoina. Fuafuanga tau atina e o whamaunia, ma o ngatusa maunia ati na e o tūmalo. O lea fo'i, o whaofi lalo le vaenga lima pui tolu o le tūla fono tau whaofi ai ainga, mama tā upu e te tau ona tau ai,
o na whaonga ina tupe, ma whamatu mai o ati na e o le tūmalo. O whātū lafono ina foi, sori ngā tū lafono, whapea foi e ia inga, mo le whaamalo sia o tū lafono, e pui pui ai, mai le whaonga se o tupe o le malo. Lima, o tā ua manino le vaenga ono pui pui wha, o le tū lafono tau whaofi e ia inga, mo le malu pui pui o tupe, whaamatu atu o ati na e o tū malo, ma le whaonga ina se i to tonu o taimi o whainga palota. O loo ai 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 fo ina le pui pui na o tangata la tau te lipotia, le whanga ina whaasol tū lafono o tupe, o whamatu atu mo ati na e o le tū malo. Ono, i le vaenga walu pui pui lima, o le tū lafono tau whaofi o lo toi fitu na iai, ai inga malpulenga whaalo toi whale e fso ta i atu ai tiute tau ave o le komiti whafoe. Sui o le malo, sui o le nuu, ma sui ta mai tai o nuu, ma ua whaase e atu i tiute tau ave uma i lalo o le pulenga. Fitu, o iai foi le vaenga se fulu pui pui ono, o le tū lafono tau whaofi, le solo iai o le tū lafono, o le mta upu tau loto i whale tasi iwa i walima. Mani teu te unga whaatupula ia i tū lafono uma e fso ta i iai. Valu, ma le tū lafono mta upu tau tinama ta mai tai tasi iwa i wa o whaofi, i teu te unga mo le ne tū lafono. I lalo o le vaenga sfu tasi pupui fitu, e au fi ai mal suinga o le ingoa o le mtanga luengo tinama ta mai tai, i ati ina e onuu ma a fio anga ma anga fisotai, i le matanga luenga o a inga ma mta upu lau tele. Iwa, o lo iai fo i tutonu o le netu la fono tau whaofi, e ona vaenga munimuri, ai a inga whaasau ina. Mo le fisi ta i ai o mta whaioi, tangata whainga luenga a seta, no tanga kong karate, ma taulu manga uma whaau au ai le mtanga luenga o tinama ta mai tai, no umanga fisotai i le pūlenga fau, o le pūlenga o ati na e o tūmalo. Lau fionga le fonga fetalai, tal tono o le nau o manino, wha manino atu le aunga o le wha moe moe o le netu la fono, tau taofi. Tu atu rumai lau fionga ma le paia o Palemene, a wane whasoa le nei aso, whaftai. Mahalo sa unoa i lau fionga le minsta, manatu o manino lau sa unoanga i tusa le wha moe moe o tū la fono tau whaofi le nei. Sa usi foi le whaafonga sui maru le forsang manino le sui ofisili o le pūlenga o le mtanga luenga o tina ma tamai tai. A tina o nuu mafioanga maanga so tai le tatou pre-sittings le aso nafi. Whaamala malama le tatou tū la fono tau whaofi nei. Ia ila le talitonunga. Ua maala malama le whaafonga le pa ia le Palemene. Malo whaafitai sa unoa. Tu sai le whaangaso longa le tatou ngā luenga. O le avanoa le nei mo sui mamalu e fia sau noa le tatou tū la fono tau whaofi le nei. Wa nā o se whaamanatu o le whafonga fitalai. Ia ngā i sao pēr sau noanga whaala wai tele le whaavai o le tū la fono tau whaofi. Maona o ngā ese tu sai mā tatou tū la fono tū mau. Ia mana tua. E le tango fia mea taitasi le taimi o sau noanga whaala wai tele tū la fono tau whaofi. A ia tūlai mai se sui, ia e saunua saoa i tūla fono, ia male ano lio le tātou tūla fono. Ia ua tuatu le avanoa, o ai se sui mamalu e fia saunua le taimi nei, ua avanoa le maota e tūsau le tātou tūla fono tau whaafi, manangang whaaloan. Ia, oe se foi na tau whina o mara whonga whatarai a watu awa no le whonga whatarai. Ia, o leo mai tau watu o leo wa who mai sao whalea talua. Ia, tūlai mai lau whionga sui mara. Ia, e o mua na mole atu whaftai tele lau whionga whonga whatarai. Mole atu fōle whaftai le tanga luenga ia wa fo tau singa o tatou fono ni tai au. Aftai lava wa ba fo le fasiringa malos ia le fo la fa wa o tatou fontanga. Ia le nga tai le ia e talo fat fo le fionga Palemene. A me fo tai o tatou malo. Fio fo le fionga le sui Palemene. Tapo ia fo le Faivo sui Palemene o malanga. Ia me se foi mamalu
kapeneta o lo lala mai. E ngata foi le lau fionga. Ia me se foi o le a fionga I mista lang. Ia e wha taro whaat foi sui forward tātou Palemene. Nā tau na whiriwhiria mai a walwhai ngā pālota. Leo o mwhaion whaatau toi lea so. E ngata foi leo lo a fionga le. Tai o le tua ngai. Ia me se foi le tu. Ia se nofo atu foi o le mātou tu to atasi. Ia le tu elo nā ngā lei o no nei whilo inga o tātou mau le so. Au tu la ia tu wale nganga whaalolo. Wale alu tonu se manatu. E winga I le tu la fono whata tia Palemene nei. Ia wafo ia tu langa o le o tu la fono tau whaafio atina e tu malo. O me mua lau fionga. Ia le tu alalo. Wa o te iloa na o tu alalo ma whautuanga ia la avatu le so. Ia wafo ise le lei o tatou tu la fono mo le anga I lunga. Ia o lea ua uma o tatou whaafina o le tai au nei ia tu langa le wha nati o tu la fono nei. Ia o le tu alalo an tu e avatu. Ia tu e si sila le malo le wha nati o tu la fono. Se sila foi lau fionga. E te tau ona iei se leo nuu mai tu malo. Ia me se fo te me whaatano ina I komiti wha Palemene. Le nei tu la fono. Ono te leo tu la fono. E ao lava ona iei se avanoa. E tu atu I nuu ma la whanga. Ia me se fo komiti a onga. O komiti a kalesia. Mai na to me whaiona whaasoa I nei tu la fono. Ona o leo ngaonga ma te le ma te tāua. Tāua mo Samoa Atua. Tāua mo I tu malo uma. Ma tāua tele mo Palemene lau fionga. O le nganga na sa tau mwhai atu ai. Ina ia mwhai na maua ni mōli mau. E mai I tu malo. Ina ia mwhai na whaasoa. Ma watu se fina ngalo I komiti wha Palemene. Ia wale whausia ina. O ni manatu mwhai na mai Palemene. Ai pitai. Lau fionga. Ia le ua fōringa mai o le a whaawau pēre tātou tu la fono I le tu langa. No mai la I tano le au te lenga tu la fono nei lau fionga. O le tu langa lo ia I o le manu. E ese le au whai o I tu malo o I tono le whainga malo nei. Pe on sila fia 5 fultasi I tu malo. Iei tu malo la iti, e tu malo te tele, tai peo whaleata, ma vai monga. Le nganga leo lo iei le manatu lau whionga le whonga whitalai. E leo tala whea ngai le se leni lo au mai. I tu malo te tele, mai tu malo la iti. E te tau ona whaatutusa. Wa e le mawhai ona ta whiri sao roa I tu malo la iti. I le se leni utu ina maina le malo. Ia alo uti whaasoa. Ai mātou o whaleata ma vai maunga. Ona to o tele o I lātou o loo no nofo mālalai. Ai pita. Ia e leo tāla whea ngai. Ma leo whi tau I lea tūranga. Ona e te tele atu se leni eisi tu malo. Ro I mātou o loo alala man nofo I Apia. Ai se sila foi lau whionga le whongwhitalai. O I lātou o loo whatu molia ai mātou tu malo. O I lātou lo sa ili malo mai nuu I tua. O leo wana nofo I tono whaleata. No nofo I tono vai monga. A vea lam whata I tai le tasi tesi mal 8 miliona le na mai mo mātou tu malo. E le leil whaasoa. I leo wha inga o I lātou lo nofo ai. Ia toi te tilo le si tūlo o whionga. O le XVIII. O le matawhai yoi nā le malo I te tau on te tilo le iai. Mōr tau singa ma le manuia e maua mai I lātou olo o alala I tono ia na whanga. E le se mata upu na o whalehata. O le mata upu a le atu nuu atoa e te tau ona ti tilo I ni aia inga. Whaini whainga pāanga ma vaenga ia. Lo le tau tua e watu fo I o na mātou whamanuanga o mai alo tau whaasoa. E whaasoa I le tūlanga. Ai tā tia tu I nā lau whionga. Wa lo pule la van malo il fa so ina mai no nei fa manuenga tele
Lau fionga o leo ua maua fo. O lea au mai le polo kekia o ngai tu tonu o whaamanuianga nei ale tu malo. O le manu manunga le e lau fionga. E tolu a o ngā tūlanga lua i tonu o whale ata lua. E afe lima se lau lau whainga o tamaiti haonga. A whaapea la o la a mai la le whaamanuianga le antu e ave le tu malo e to e whai e ia onga. Ona popole lea lau o fionga. O le matawhai yoina ale ofisa o aonga. Ai o lo whaasoa mai pēr malo le wha ngai oinga o nei se leni o lo tu mai. Pele lava pe lava. A whaapea e au mai ia mātou e whaasoa. Ai la vea i maonga. O lo na winga. E umai fola le mātou whaasoa se leni wa mai. Lau fionga le tai lava. Le tai lava le whaasoa. Ia na unta talo atu whaapena e tatou whainga malo. Toi tanga ia e di tūlanga lea. Ina ia mawhai o na mātou whaasoa. Whai o rato a tele o le tū malo. Ia, a lea fuilala au mai ma le fuafuanga le ia onga. Ia na popo e ila i o le mawhau whaula o fionga. E masalo ai longa a lava le whaasoa. Ia e fōringa mai, e le o whea, pe le o tala whea ngai, ma nuu mai tū malo la iti o itua, leo lo o tau mawhai lava, ia amu ia lato. Uma ntufar se lau lima se furu. Ala lava e mawar se leni. Whaanga yoi ei ia polo keti. Wa nei loe nei mātua ia lo tārsanga mai pili o aona le universite. Wa leise me mwhai o mātou whaia. Ona o manunga nāla o fionga. Ona o maila i eritu langa le lau fionga i le tō whinga o komiti. Komiti a le tu malo. Malia whenole sui i olo sa unua, whale ata luolo i el whawila vea le whionga le sui Palemene, se tūlai mai. Aftai tele, lau whionga tuang te lai, e mo lea wanoa ia, si mea fia whaamal malama, lau whionga, tusa e o le saunonga. Wa el tel tununga, ia o saunonga a mata, le au na whaamanino nei vaenga ia, o te lunga fwoi e tele nei sui e tu lai mai ai. E paftai le whionga le pule, whale ata numera lua, ia boi le whionga ia le atinu, Wayne, Fonso, Yalu. E le fwoi sa le kapeneta, paing taluai, ia, te le fwoi nona silfia i le neitau mu whainga malo, le whatuatua i le tusa mautas. O le lau te lenga la walau whionga i le puloketi. Ia ma lewa amata o na tu i tonu ati na e whaawau al mano e ala le whatuina le whaalapu o le matanga luenga. Na nganga lava ia ina ia whasafua le ati na e. O le atu nu e whaongata wai o ia i tulanga i le ele. Tulanga i una iai te maa ingo si tato tunu. E peo le tulanga momona le sa uno ele whionga whai pule. Ia o le whasafua tutusa. Ia, sila foi o le tele au i tātou anga i mai Apia moni le lei. Ona Apia, o lo iai a tina. O iai ngā luenga. Ia na vatau le sa iai le. Telo tau sanga utua nae. Ia o le unga avano whai ngā luenga peita. O lo tātitia i o tātou ele o le aseta no me le tasi o si tātou atunu. Na whai ona whaonga aina. I le whaingo fia foi le whilinga le whionga i. Palemene ma le ngā malo. A pēr ona sao no le whionga le te tae malo i telo te me baseline e amatai. Ao le nganga i atia. Si teimi se aso se numanai ona sila le i le fua tala whengai. Awa se sila i whawhitauri na tupu mai ia i telefoi o si tu malo. I lo iei ele mtulonga pena. Wa matan whatau TV. Whatau mupusa aisa. Ia, peo tulanga peita. Ia, i tu malo i tua. Whaonga whaile a wala. Tu whale a onga. O si whale a onga wa matan tapun. Ona ua ngā solo mai i a pia tamati. Ia wana ona sfuru, fitu sfuru.
Peo le winga le e moni o le olo ia lo si sila i whainga malo. Ale me mumu. Ina ia ma whai ona whātūru tanga luenga o lala tūle ni mita whai o. Ia, sila i le whātinonga tala whengai. Tere whawhita auri na tutu. Ia o le alawa tamu whai address. Nisi leo whawhita auri. Uti o au whainga luenga. Uti o whainga luenga na tanga luenga tinau tamaitai. Ia, sa nātu tamu whainga. Ne wanga na role au chichi. Ia, sa uno so ale whionga le minstau tupe. Whionga e sui Palemene mul pola. O le te leo le tupe walu. Mai le tātou tupe iatina. Wa onga. Te le foile. Sa uno foile whionga ele. Sa whapito le le. Te le pai inga taluai. Ia, i le whata o tonga le lei. Whainga whawai. E ngā lue ai i komiti o onga. Ilo fatino le na va mele le sa no no to au mai to no have my responsibility ale fitpule ya pote telefono ya mai se committee a fon fa vai ia te fata auto le vai o le tulanga manino lo fe o mata lava on fa le tonu le a onga ya ma tu tua Kalau ini le sa tapu ni le sia onga ya le pata. Wa o le ono sfulu ni se wa onga tua I falali. Isa o nga solo mai ai. Sa ofisi so ai. Palemene la tau sang. Il fa vai le ele o chi le ni. La le o te pena. Ina ia to e fa. Pe fatino le si tu langa tala fenga. E nga launga te sia o mai ya onga. Ya mai se na mai ya onga tua. Ia fata tia real fing fa vai te penai fa ma le mebi to siri lo fenga tau o le so ani ni sio vai ngo ni selen so ani a onga na tai di ma fela to GG te fulu afa mai te sanga to o e ando vai ai o fuale ai ne se la unima fulu ta la il tama ti te tas o le onga la na lima fulu afa no winga na fitu afa na lima fulu ta meti na fitu afa lima Ima se lau. Fa tu pe ele o chichi il tau sanga to. Ele a ulat fa mo. Le ele yon tau sanga met fon fa vai. E tu fa tu pet. Pe ta ia o roli ia pia ne ia feta mati. E mo se lau lima su wafe. Lava fa so. O inale tau ten fa le tu no ia o ma tu tua. Pe ni va penant. Ya ele ngang ina nei te foi visiti ia pe ngang mo lunga le lau fe ngai fe mo fonto no finga pande. Finga malo, ngang fa lo. Aro, whaftai sa unua lau whionga I le sui Palemene ia, tulai atu ia foi tulai mai lau whionga I le sui whalata lua whawau sa unuanga? Ia, lau whionga le whangawhitalai. Whaftai lava mo le whamamanga. Fiu tau whawhitau I le whamamanga le na mai. Malo manatu le avatu. Kamperes futasi afe I le toru afe. I le whitau ia. Pesau mai tua, pesau mai savai. A o mai roi fale atu. Wa alu ai lunga la fa inga o le tu malo. Ele te fetau I markasi te si marbalu I ona le mai. Malia finor finangalo su. Mela ta mai o lo tu ai. O tu lai mai la fianga su Palemene. Ia. Por favor la vea. Sa tali le ngau la tili. Le winga le familia tu lo fianga tu te lai. Au le nei, sala na o ia le lo longa le. Le ta penang o le memo mo o ila tau o lo alala I pia te lo ila tau I ngā luenga nga fatia ni se vai ngā le tu person na I wa maton tu tia I tātou nu mawhio a te tiro foi I nui tua tu loua te lai na oi fafo a luenga whawetei e se ai leo tu iai se focus I aso tua na I pēra na tau sa ia le popo ma le koko. Sa ia le tanga ava, tanga popo. O so ia tanga whapea tanga koko lai titi. Tolu se lau tā la. O tanga tu stolu la poa, se lau lima sfu. Tolu a tanga tu stolu mo lima se lau tā la tau langa. O whala ofta maiti. La no tu privatize. Ave ese. E o ia so ia sa ia whalpua ai sai. Tu lau al mota. I si ai sea le to ia o le to mo le me ai me to alo ai sea privatize
Le winga le to ta wa tu so swani le ave tua nei ta tu tilo e le tirse me no investa i olo ye ta tu le tua e ta tu le tua ya pe va bena no te ya una ya tu mo ya sulta siaf a o mai le tulango ye o lo ma tu pe ta tu ma tu tua ya e ngata u le fa le tonu la o fa le tonu so fo malo no ai o tu mo ai o ya wa samu va anel pa io le tunu e mamau me lea sa ia familia lo sunga le li fai pule a si tau mwhainga le na langa whalot alo whaftai ia ture mai lo whionga le suimba le whaol sao noa ia whaftai lava o la le toe o iei wa utangong le whea tu le whaafe marasuta siaf i le tutusa ai la le toe o iei se manatu lau whionga ia o le manatu ana le whionga le suipanbia o le whina watu a i le tu maro pito sirin te le i le tono le lola palota ai le ngata i lea tangata o lo nofo ma lalai no mai la ia le ta opi fiefsi le tu le whionga i le mista o tinga mata mai ta e hui e tu la fono nei o lo ia i vaenga i lo su fa le tu la fono nei ia la le fai ono au ili atua ia tu langa ona o lo tan no i tu langa o te lengo tu la fono o le o lo fa pe mai na o la to na o fai nga palota e ma fai ona fili ai tai fono o le foi fai mai i na o la to sa tau va i le aso fai nga palota e fai on fili te fono wa manga lue nei mal matou te fono lo i te mine le o afaina ona nau te inga ina ia ma fai ona mau se manuia le tu malo wa le fai ona ma fi nau tu langa le ia ai tati ai le tu malo le mau se fa manuia anan to fsile tu ar tu langa le e fa amala malama mai e te pe fa pe fea ile tu la fono le ona fai le tu langa le o ye te mine ile tai fono ia malia fenole finanga lo sui fale ata lo pasia a o tuna manga tu la fono le ia mapo ma le fa tino ina o tiu tem 5 o to fia ia tatou o le tata no tu la fono to amata ia yanwal ia yulai a o ta yala na sa to fia to fina o mono pasia el capeneta na wala mai o el capeneta el faka le ta fa tino el policy le na fa tino ele fono fa vai nei ma te ia tem nei mo le sila fia e la o fionga ele foi le o lo mo el time mo lo sila fia o le tau mai ala vale se senga o le tumano matupe mo le tato tula fono ne fai o tula fono ia mapo malelei ma ia le lei fatino inga o polo ke tumano ele fesilingia pe firse le ni o lo avatuai ono ia inga na o ia inga sa fatino ele vai nga fa fai nei ai le tula mai o le ala va o sa variai o fata unuina e ta ilua miliona ile tumano a tonu se yese si time yo luma le luma na e ona fai fo le o swing al paketi pe ona fama pe ona mai el tar sanga al time nei ya o tua na manga o me wo man fa polo misia ile fa fa vai o le fenga mano e o le ala valo sa variai a mol si la fia o le ala tu la fono ia mapo malelei ma ia aua ne ia ni fe se inga pe fa se fo fanga ino se le no tato fenga malo mal fa lo lava fa tai alo whaftai sau noa lau whionga i le mistai o tula fono ia le matau atu le tula mai tai malo ia se on sai malava whala tatou se tu atu le tai malo sau noa lau whionga panu le ia le so fau tali le malo e menino aftai le whionga li fai pule e le mtau pula ngā sano whanofo lava se i usi sau noanga me mo mua whataua e le tutusa whai ngumelo i tu mano sao e tā ua na. Ai sea, whainga wha vai tatou mai e ina o tatou mai
e file ploketi e whatatia le baseline. Lala whatatia le baseline. E le whain tātou tofitofia po oi te re oi le titi. Nā tō mai loa mele miliona tā la umare lima sutasi tu malo. E nau mai nei le paia inga le nau manei. Nā titiro le teimini nei. E le ima lie le whautautanga. E lapa le miliona e tina e tu malo. O mai lo le whainga malo. La whai baseline fo. 2 miliona e li tu malo. E la tātou te alu e teimini nei. Lima sutasi tu malo. 2 miliona li tu malo. Ma le baseline na leu tātou i e teimini nei. I le lumana i le lofo le atua il faso longo il whainga malo. Tu la fono tonu ala le la whaia ni le me le te atu ngalu e le tino. Langa i le tala whea ngai. Le tu malo na le lua tolu no. Ma lo i tu malo. E fia se folu no. Se folu tasi afe. Lo i tu malo. O te awai lo fina ngalu. I le lofo le atua i whainga wha vai o wha tatia mo le lumanai. O le ano nofo mai tu malo la iti. Tasi lua tolu wha no i lima. Ai si i le tu malo, li mono fitu lunga i lunga. O le whainga wha vairina, leo tātou tilo i e mori lumana. Wha Palemene le iai le mea lea te atu ngaluai. Mue mo mona, mea na lua. Whainga wha vair, whainga malo whau. O le atu e whao popo no wha tu tau langa e lua. Urban seat, le fo isa e awai. Nanga ono whanga tu tau langa na ia fia te leilo tu malo. Tu lou lava, o Samoa Atua le ua maino nofo i te tonu. O whale ata tasi, lua tolu wha. Vai maunga tasi, lua tolu wha. O le wha moe moe lai fo i ai, le wha fita hauli. O le o mai tu lou lava le taua le Upolu o tangata ese. Nanga o Samoa le ua mai wha tau no whanga tu maoti, no whanga lisi, mano nofo, ma tumu wailo i tu malo. A pena foi la whale ata tasi, lua tolu wha. Vai maunga tasi, lua tolu wha. O le fuafuanga le wai e whainga malo. E whaatu no whanga e lua, sa tato iei mo moi tu malo e lua. Urban seat, east and west. No mai lo leo lato, uma nei. E no nofo i tono i tu malo ni. E leo ni nuu ma vai. Aua nei toi whaalave la vea. Nuu ma vai i to tono i tu malo. Au la tau nei e ola tu lau lave ola seitia. E ma whai ona e palota. Ai len whainga e ru palota. Ai sea. Ele ma faina saude tangata matai mai sa i ala fai no fo i vai loa ai sa waru sa fai ngal to tu malo ala lea to mai tai la o fionga ri fai puli o va enga na e lua e to e va e lua ai tangata uma nei tumu ai tu malo tu taulanga o no mai lo le la to we o ia sa o loto la to po fele tu malo te sa wai faina e ru palota e ma fai fo yon e palota i ai pe la nganga na au te fa solo fina ngalo sa oe au le tatu te fa solo tu la fon o tu la fon fo la le fa nei le tatu o farti tu lo la vale pa ia ma malu i tu malo la sa fa maoni luas fol mon tupu i tu o le fa tali talar tu pen mena na umane no fo ingale no umane ai sa ai le matenga sa fa nga se tu ala le o le tatu ti sa va ale o va ile malo o le ala wala tātou te vaa ia wha mautu, te tātou whea ngai ngana sign the funding agreement, o sign the society le tātou amatai. O le awala lea, wha mautu loa le tū la whono, o le developinga o nuu mawhia o ngai le ploketi miliona. O te talitonu, o hani si atunga lunga uma, o le wha vai mautu lea. A whain tātou amata mai o tātou apa ma tau wha tolo, ma tau wha laa, ma tau wha savali. O uman no fo inga momua. O tātou wa ma mea lei, sa tātou wa o ina. Le lau fina ngalo le malo vai lua. Tanga luenga tinamata mai tai o le wha ingoa, o le matanga luenga o ainga. Ai fito i tonu le authority le. E ngafa tau li maina ma tupe le malo. Le fa ua whai ai ainga. O tele ai ainga se umana i riri lea. Mai le lima o le malo. E toi tau ma whai e pui tupe. Pe awa ai mai le malo. Wa matan tato wo le tapasa. A le tato vaini. E la wei uma suinga uma le wai ai nei. Ta pena o mai lai no fale. Ina ia malu tupe ale atunu. Emel muli. O le tūlanga le wha pese wha tere noanga. Consultation.
Lima sutasi tu malo. O man fa lau loa le na vatau le fatu tua ile tua sa mautasi. Ole consultation na. Ta penanga tu la fono le ye nei sa fa tala no foi tu lang. Ole fa lau loina. Ole pa ia man malu le tu. I tu lang le. Ai mole tu ala fa ftai tele lo fiong ri fai pule. Ono lo lang lang. O ele sta te fono le mato te vai tu lava e te leo tau mual. Ai sia. O ele sta na te le tu si lo suaf. Ta tato wa mataina al bloquete le. Ia non fa penatu, mai fa stai mo lau. Ia, malo fa stai. Ia, e manatu o leo a mafato tonga le sui o fale ata lua e tu sa i fo o sau noanga tai o malo. Ia le fa maru lau tele le fa mani non meanga o ia le sau noanga mani me o tau fori ia le sau noanga. Leo sau noa tai o malo e ano liu le nei tu la fono. E manatu fo ia o leo ma wa yeso fina ngalo ia ai tar sanga tu fa uma mai le sa no ngo to 5 minutos mananga fa lo leo fiona fon se on sai me lava fala ta lua ia fola mai fala ta to fiona le sa no nga le fiona le mista fa pe la se me te fi sa se me fi fa sa o se me fi fa lo fiona sa no nga fiona le mista fa pe ne tu la fon fi fa sa o nga ia ile sa no ono sa no nga le mista o tula fono le foi nei tua fa malu ya ulai malia la lo fina ngalo langa lele i umale ava no sule sa no ya o le mistale sa o le mfena e toi fa ula ve langa le mistale tali e malia lo fina ngalo le mfena e fa ula ve le mistale fa la tua tu la vano ya fa le talua fa mon moli fa mai la sa no nga to 5 minutos ya fa tai tu la fiona fon talai e mole fol fa tai tele le fiona palmia ole ala o sa o fa mamanga au si fa mamanga inga mai mombo kwa ule loa po feo anga yai anyways fa tai tele la fionga palmia le fo mana na ma tu langa le la yer ma tu malo mana na vai lo ni tu malo se to ya ina yem fayo na ma tu tau vai mai si tu malo la itile ya ale sa unanga fo ya le fionga le mista o tinam te mai ta a ye fa pia ia wa a fape nei ono lele pasia tu la a pasia la tu la fono la la me fai to e vese la le te fono le o ye temine ia ele mfai ona le uta to walu fenga fa vai nga ia ele fa inga le lo fionga le pa wal ve mana tuani ia ise matu tu malo ina ifso soni mo a onga ia me se fo ia le Samoa victim support onga ave i pala tatas ola tu ia tonga mato i fale tas ia la fainga la vola mato se songi ia nei a inga fo wo poponga ia ono fa nau ia nei tu la ia te tonu wa te lo te mile sa fa nga mai supan ia mai lato ia ai mo ia tu fa te tele lo fionga fon ftalai ia o mana mlama fo ia mtau ia lo fole tu so soni lo fionga me se fo ta to Palemene ia fa ftai ia malo fa tai sa no fa la talua tu sa lo sa ta o lo fa fonga lo tu malo ia e tai nane fa fonga Tupua mai sa mo le nei tu la fono malo fa tai ia tu atu pe le avano le mota o lo avano pe se sa no nei tu la fono se avano mo tu malo ia mai ta watu le o fori mai sa si ia tu lai mai lo fionga sui malu manuia sa no malo fa tai la fionga le fong tlai se avango nei tu malo e tu sai fo i male tu la fono wa fa ta ocho le ota mai tau fo le tai au wa sisi la wa fionga le atu mo le sa ta tu ota le tai au le lo fo malanga le o le Atua o mai fo yo nga pai longo ia pa ia mama malu le tato o tu e lau tlai lau fionga le fong tlai e manatu e tala noa tonu lava i tonu le mauta nei se whamtalanga e whatalo whatuai le fio lau fionga le fong whtalai. Fio lau fionga le Palemene ma le ainga minsta. A fio foi minsta ka lang fio le fionga le taitai ma le sui taitai o le tua ngai o le malo ia me se foi sui ma malu o le tātou Palemene. I ne foi tūlā ma tūlanga peo nei ai le tūlā fono tau whaofi. Ne o lea sa whai tau lava ma mata le tūlā fono ma pawa ai. Ai, whawhonga mai sio i tū malo,
Le pai a sa Samoa mai ngai lua la fitalenga tu ma la inga sa tu fale lo tu la fale fonga la tau tai ma fa ton. O le o tau fa fonga mai le mo to fonu le o le tu la fono fa nati o lo fa talo ina le Palemene. O tai tonu foi e o la foi se tala e mafai e lo tonu foa i lo fa tau va o la fai ma fonga anga tato i tu malo tu sai foi ma tu la fono wa fa tau to mai. Ia me se foi nisi o tato i tu malo o lo papa au ya tu no maua fa lo mai foi i tau manga le Palemene. Ia la tau fai se fa mtalanga i tu sai foi ma le tu la fono. Le nganga fa tai la o fionga le minister i le tuina mai o le tu la fono mai la tau sa fa tatanoina le tu la fono. Ia leo e ma me nei le tu la fono. O le mātou tilo ia o le nganga fa tai. Leo wa fata oto se tu la fono e anga tutusa ma fofuanga le atina enga o tu malo fa tai e le fa ngofia foia tu langa pe ona fata oto mai i vaenga uma i tono foi nei tu la fono e lava nisi o vaenga e toi fia fa le leia ma tu langa e pe ona ia ia e tal wai ona wa fa nati foia le tato tu la fono ma tu langa e pe ona ia o se manatu vai o le nei tu malo ma tau te langalanga o ina le nei fa moe ona o se manuia sa lilo. Lea ua ngai mai ale ne tu la fono e whatou tonu ai foi. Le tamao a inga le tātou watu ina atu i tu malo. A wano na fofo inga te tau. Ia maleanga waa i tūlanga e pe ona i foi ale le tu la fono. Ia ua whata oto mai nei. E manatu foi le toi tele esa mātou whamtalanga. E tu sai foi ma vaenga uma le tu la fono. Ia e pe ona ta oto mai. Ia e manatu. I se tala pupu foi se mātou i tu malo ma tūlanga e pe ona iai. Mātou te langalango inga vaenga pe ona whata oto mai tono le tūla fono lea. Ia a e foi mātou tāru sanga talo atu foi le lau fionga le taitai o le malo, lau fionga le Palemia, pe foi la fionga le minister o ngafa ma le tūla fono ma tūlanga e pe ona iai. Ia i se o mātou foi i tu malo i se vaenga o lo ta oto iai a tūlanga e pe ona iai le fofoina le nepolo keti tāua mo le whamoe ma tūlanga e pe ona iai. Ia, silei foi e leo ngā masela inga ia tūlanga e pe ona iai. Ia i tūlanga o tō whinga tātou malo. I lo whatau waa e a vea foi ma te fono so whatasi ma tūlanga e pe ona iai. E olo ale fua. E olo lava le fua le. Whai pule nei tu malo ma tūlanga e pe ona iai. Ia, e ta otra tu lava i lau whionga le taitai o le malo. Ma lau whionga le minister. Ia, a waia. Ko whanga pe ona mato talanoa tuai. Taluai ona e. O le lava le tai. Ia e mana tua foi ni neta i nei foi tau talanga matulanga e pe ona iai. Ia se ava no tau foi nei e mātou te mori toi foi alo whaanga ni nei tu malo i le aso e atu ele varsu tasi tau sanga o le fionga le presidente senate Amerika Samoa la uftalenga tua olo i alo whangia le atua whafo lor soi fua ia uai atulanga e pe ona iai. Ona o le taimi ma se ava no ia watu ina mai ia manuia lau fionga le whongfitalai. Manuia lau whionga taitai o le malo, manuia lau whionga le minister, e ana le tula fono, manuia le fono le Palemene, whaftai. Malo whaftai le sus fono mai sium, ia po saunoang. Ia ai mapo ama anoa le whalongalonga tonu foa, malo whaftai. Lo whafonga mai siu i tu malo, ia ai mese foi. O le whafonga tāpua i mai o le tātua tunu whaftai. Ia, o lo mau pea le avanoa, se sui il mau te sau nor tu la fon tau faf. Leo mata watu, ia leo tu la mai sui o le vai mau mawha. Ia, tu la mai sau nor tu sorta tu la fon. Te tele mo le avanoa lo fiong fong talai. Whatlo foi le malta we o le fono so le Palemene Samoa. Ia, mana tu foi leo fa fonga yo volta tu taulang si tia ni taiau. Ia, taina ne foi nisi o whamoe mwenga te tele na whatautau ina ia sui o fono pale maili tātou Palemene nei pa inga. Ia, mori foi langanga whaftai lau whionga. Le ua whatino le whaloalo mawalunga al Palemene ela foi se tasi sa tawa vena na fo nei tu malo. Whiongan matua ia whaorsa. Ia i pēr wha mai singa le atua i le
Lenga vai na lepa ia te nane foi fionga matua ia ono fia tele ia malpa ia o tau ai ngari ia vea funia manoe fa mule toe fa mai senga ia o le inga sa tu funga ono le walvarai on mafitanga foi male fitalainga ia pasta la e tama finesiang ia fa mai sele tua le faltua mal no falo pe le ngali ia te nane foi se tasio tina matua nei tu malo fia pai pai so meni ia fa mai se foi le nganga le tua pe le ngali ia mai se foi nisio tamam tina matua nei tu malo vai mo fa wala au ia le tua ia le talo male fa ma fananga le tua ia ainga mafatia ai tapo i mai le tatu i tu malo ai mong fa fai saole tu la fono tau fa fi taua wa folsia lau lau fono Palemene tau ta fi la wona lau fiongo no piona sau nole sui mal sui ia tai nane foile fiongo sui mal fa la lua ina ono mātou leo i tono le o le safa inga le nei o fon whaawai. Ia, na ngona fia ma le whaftaia i le tua, ua amana ia fwes whatawa. Ia, sa maana ia le whalupenga tuina mai, teitei fono. Ia, alwa i wapea i teitei fono so whatas. Ia, leo sautu la fono wa soa teitei fono. Ia pe mana ia le whaupunga le i le menu, POM. Teitei fono so whatas, mana ia i ole. So whatas, a soa teitei fono lo. Ia ro winga wa soa e liste teitei fono ia le. Ia le tawa venga whio tutem whaiva ole. O teitei fono. Ia nas tua lalo. Ala mana ia i ole taiala. Pian sau noa le fionga le minstar. O ele vai na foi polusu wono le project operational manual le sa fa tau tai le afuanga mai ole nga solonga ole fon fa vai ia ole foi sa tatu ia ile falta noanga fala tele le sa mai yo ile tulango fa tau tonga ole o fanga yo ino fon fa vai to finga ma ole tu e fia nga ise le ngona ni tu malo lo fiong ole pe mafuli al vang fa ole vanore o tu na mai e te pena ia lo keti tu malo ia tau lai i mea lo o yaile le famomua priorities. Ia ai sila foi le vanga luono lo fiong. O ia vanga taula ia le fa mo moa na abe ia fa mo moa teinga a onga. O fa to anga finga faiva. Ia vanga tina tau pisinisi mala manuia. Ia piona ta ua le se langona ile la unha fala vitele tala fa tau tupe luono lo fitu. Tu malon le uti ele o ye ful tal sanga ta otto tu le fiong min sta ele lo fongia tal sanga le tu malo e fa fta yo le satan manino le fiong min sta o lawa ma yo fo nu e fasino fa le mai bon o le sile tu langa sa na ye le tu malo fia mo mi ele ngalo lu ye ma tia ye tu tau fatuang ya pete ya le wole li fa mo le tu malo pe ia tūlanga taua onga. Ia e mesi ei la le vanga taua lo ia le vanga iwa. Ati na te tele. Pero nā le fia watu ise whawsiri lau fionga le minstar. Ona manino fulta iala le vanga lea. Ati na te tele matupe. Pero whata oto mai le tātou menu lea sa tātou whata noina. Ai ole tualalo nei tu malo. Ona
E leo se tala whatau tātou tala autu o tupe mo atina e tele i tu malo. Tātou tala autu o tupe na pasia. E titia se vai ngā tupe lo walu le atina ingo te tele o mana onga i tu malo, tali ngalu, awala ngā lue. Ia, ono ta auto foi le tele o talo sanga mai isi pai ingo tōna. Le alu al whaasolonga pensa no la fionga mista ngā wenga. Al tu alalo nei tu malo. Ia, pila o ala tele sa au tāua, si muna yo matopito no o iei pālisi malalo vaya. Olo iei ia ala tele ma footpaths mo o mia le whaleleia mo le whangasoloa i o nei tu malo. A si sila la ile mo mianga o le whamali e ina o talo sanga. Olo iei le lalo tato taiala, ta pena le yatu le ata concept, whatupenga. O itu vai nai valala ia talo atuai. A whai o lela le lewa au tasi se pito nu o matu i tu malo. Ina ia whale leia a wala ia taipi o lalo vai parisi whataitainga. O na wina mo mies to mai whapitoa o seanga wa tau insinia na te tusia ina le ata. Ia o le ase tau au whai e alu whaingo o whale lingo la wala lea, la wala papa lea. Na yo mato pito nu uia lo mo mia le whale leia. Ia, o na winga e umalisi vanga telo le tupe ile. Tuto ngina ole, tangata le e ilto mai whapitoa. Al tau sanga. Pele isef so soni, fu iei, lalo tato mtanga luenga. Ia, e mawhai ei o na maua sef so soni. Tiong alfong fitalai. Vanga ia. Ia, malia whenor suia vai manga whaolo, e whaula vea le taitai in malo, sa una mailo Ta ua tele le whamamla manga le sui mamalu. Ai ton fa manino le mele nei ave fo im fa tupu manatu ile fa mala manga o mea nga ia le fa tinonga o paketi e tu malo paketi ia tu malo eli lifa ile atina enga o mea ia le fa mua mole tu malo le awo man fa tia la fo le pule na vatu yatina e tili e ele me muri mai nga ia il fati no le pule atina te tele o atina te tele o atina e to mo mai tu pe maua al fon fa vai commercial level a ele o nga ila le mele atu nga luele sui ia wala lau papa ma wala nga lue o mena o le tio tena na le malo fai ma ele ma fai na lu fu ali tu lo lava le mana ongo li tu malo. E fa pe o le tele ni awala fa le tonu lo tu mano. Wa iai le fuafuanga, e fa tatia a la fua, o me fai il malo. Awala ngā lue, tali ngā lu me uma, me nai fai il malo. Awatina te tele le na mafua o na, fa a upule na. O atina e toi mua mai e tu peli tu malo i to watina e fai. Fa le piriki, fa le ainga, investment le valele, investment le utos, o a me tau te investi ai o mena e toi mawai tuperi tu malo. O le winga le nā sui mamalu, a wete atu ngalu i awala te tele, awala lau papa, awala ye tau. That is the priority and responsibility of the government. Le ufatu langa, ai whasanga tonua oe maloi tu malo, ile atina ina o loi tu malo. Ila nganga nane mamafa tere lo fina ngalo, langa sa oe, kei loa e te tūri tau langa am kua whare kongu. Ia, lafo mai la io lo whatu tuanga. Hui pele awala masani e te talo sanga le minister tupe, e te talo sanga le minister ngā luenga, i tato talo tupe masani. Au siawa 2 miliona lewa watu. Fito i tonua le niu le lapa e ati na e aito tonu li tu malo. I me lewa sauno e ia onga. Ia whare leo, doto i whare i me tau tong fitinga, piri o aonga. Ia mai si tulang o mo fale lengo le tu malo pe na so ni atu pa penala o fionga o mana tu mta manga me fai le malo o me fatino i lalo tato 2 miliona poloketti mal fa lal malo fa tai lo fionga tai malo ia o le ala fu le so ni to no fo il su ele vai mo fa o le ma watu pe ona fa fonga le tai malo mal fa marama ia nei to solo fina ngalo anga ingalo nga tele ia ai fa o ile time fo nei fa ula ve seis ai a mai pelo fina ngalo anga tatu tu la fono tau fa o fi ma vai nga uma
ia ai whamana tōtu foi, e le o se tala o le tupe le vaenga le masalo le vaenga tonu ana e fito I tonu i lo fina ngalo. I ngā luenga te tele o le foi, e fio atu la fionga le Minsta. E o ngā luenga te tele whapena, mo le whaasau ino o lau taimi. Ia, a mai pēlo fina ngalo a ngā tātou tūla whanga tau whaofi, ma le ngā whawhatai. O fionga le mose suswanei. Ia, le alau tūla I mai la fionga I le Minsta o ngā luenga e, o le nao, I el sau noa ngā su, sau noi. Sui pānia. E le umise, o e whawhatai le fionga le sui mamadu, whawhatai tele a e le, ia, masalo leo, so tail mele sa sau noi le sui mamadu man mele sa I ele, fina ngalo le sui whaleata. Le la mo I le se le ni pēadu e, amatanga I ngā luenga, ngā luenga te tele. E o ngol priority le vai. E ta ia fatusi priority I tuaia mato. Whawale tonu a awala ngā lue. E pe lo winga le nganga le te vai. Ia, o sisila I ele malo pe on sau no le whaing whawai. E mole le manai. Mole sit fia. Le nei taimi. O umi ona para sau no ele whiunga tō wapito. E whawhiona whaatupi. Le tele le demand le sau I la infrastructure. Le tali sa I le natau sanga. Le tātou tala le tupi. Ia, o nei te politisai singa. Tātou ngā luenga te tele. For a very long time, more politicizer. Whaina o ngā luenga. Ia I la tau e tau ia. Ai le vai la tunu a tō whapena whai ngā luenga, whai ngā luenga. Le tala roto e, o whai le maintenance, o whai ngā luenga. Ai ngā luenga, tau ana I se tupe, whatino. A lava se tupe, ia, whaso atu. Matado le anga I mere sui, I le mele ua prioritize le malo. Tātou social sector, ai whātou tōna I le tātou infrastructure, lea I le whātou tōna. O telegrants o mai e tuli wafu, tilo I tātou infrastructure, tātou ngā luenga le nā. Ai, mani whātou tuang, magang wharon. Maro whawhatai ro whiunga sui Palemene, ia tūna mai sui vai maunga, alo e seia saunoanga mle vahenga. Sauno saoanga I whamurianga o pono keti lau sauno e tia I lea. Ia, whawhatai mo le tualalo. Whiunga te tai malo mo le whiunga sui Palemene. Ia, peo le atale sa tau watu se vai vainga lau sau no mai le whiunga sui Palemene. Ona e mo ia e whaunu fua. Ia, o lewa foi tau tua le Palemene. Awa, tau sanga au tau sanga. A le mawhaina whamali ina talau tupi. Ia, le alu lalo mea whina tau lisi whataltal. Alu lalo lisi whataltal. Sa ule pai inga le mawhaina whamali ina. Ia, ta talo le whai ngā malo fau. O le tua lalo le tau watu. Pe mawhai o na ngā wa. Vaenga e fia whale lei o le mātou tu malo. I lalo o le ploketi le, ia, o le miliona. Ia, e whaftai mo whautuanga le ala whaina sa noa nau wai. Ia, tau sanga nei tu malo whanua mai le ele tia vi ma afia mat. Ia, le tau tau sanga la fionga le Minstau ele. Ia whawhatai o lau ta lia tau sanga nei tu malo. Ia ona usea mai la ia ele. I lalo al venga wha. Lo ile ia inga le. Le tosu tas. O le tapena ino li poti. Li poti whal wata ma li poti whal tau sanga. Ia nā le tau watu wau te lo. Ile sa toa ile te leo. O le whatinonga ploketi pa ingo tōnai. O le alu o le whaonga o le seleni. Ia e tuaina whaili poti. Le whai maua le te le whai tātou whatanonga. E tu malo le tā lia li poti. Tā lia li poti asu tusi. Ia ang tāse langona o leil komiti o tula kontu mau ia le. Le poti asu tusi lua tolu lua wha. Lua wha lua lima lua tangia ia vai vainga ia. Ia pe o le lava o le lava o le onga poklan fula onga komiti o fon fa vai mai tu malo e ta oto le ta dia su nga le komiti o tu la fon tu mau e o vanga fia o ia o vanga ia le e ta pena ino li poti ba e u ia se na ta inga ta pena nga o work plans ma annual plans yo fa ta oto mal ta tu ta yala e ia le tu langa le e ono to ai ia o nau ta inga foi na ia mawhai ona
arusa o familianga o se leni mai le tau sanga faltupe I le tau sanga faltupe ia manino ta ia le fata otomai o le lau fiong fong talai ia fi office fam talanga I tulanga ia o atina enga wa onga ia ni sala ese se manatu nei tu malo ia a o le si le vanga te loa wa a nga ia fa mo mole o le tu o le tato malo atina enga no fulelei tulanga tauanga sotai ia manno fulei o pulenga no mo fioanga to watu stu ala lo fionga vestel waita fa tino il mato maftanga fala tola bo ia ole maftanga sa fa maite sungai fa fenga ton mato pulenga ia tawala mai foi le fa maite al mtanga luenga ona faila al mato maftanga ia o atu sungai malun malo fa so le sila vanga na le youth development lecton fa so melele le onga fa fitau le ne tang fiel aisa fala fa sain ma na yel mato fa so mal tanga lunga leo mal tanga lunga soi fo mal loina o ina foi na ilo tino ai yel tulanga lo el ne solinga tulafon e mese ole a o ina tato walom fa na tulanga talvo ile onga le fa fitau le wo ye maftanga fa Apia de saula lo social welfare mal youth development tono tu malo o te whawhetai le task force lea wa whatula ia le tau mawhaiati nei ne whawhitau. Wa o lea whaita alia le whamoe moe tato malo. Ia, whai umai e testo le ngato ne tato suia whai pule me se fo ia tangata whaingaluanga. Ale o mele fia whasoa. O I tasi lea wahanga o lea wanga ia le tapu eino o le soi fua whale angango tupulanga talabo. Ia, sa whaanga I tupene o tato whon whawai. O na mwhai on whaona iai, ina ia mwhai ona momoli perfe au I tato tupulanga ma tato whanau. I le onga ne whawhita auri wa iai. Ia, au whionga whamai ato isi whamtalanga. Nei tu malo tu la whona tau whaofi. Le toi os whamtalanga I vanga ono, ma le vanga lima. Ia o le remuneration. Ia whawhitai. Nau whata auto mai tu lango tutongi. Ia amuia foi e mau alauni. Le toi mau alauni e whaipule I komiti. Ia eu idea whawhitai o lewa. Ma nei a tele whata autonga me ole. Whata autonga tutongi o tato sui o whon whawai. Ia lewa. Maua le lewa noe mwhai o na maua whamurianga ia a tato whona whawai e me si tangata whaingaluenga. Ia, nau whionga whamtalai, ia ona whamai atu aisea o se manatu nei tu malo, ia tūlanga whupene I whamoe moe I le lewa mail polo inga, tango fia tūlanga whanatinati. Ia, o lea whaua iei le, tātou ta iala le pentu ina mai. E manatu tā ua ia ngā solonga o ngā luenga lo whatino nei. Ia, mai watu e whamrianga nei tu malo. Ia, lau whionga le minsta ma le mtanga luenga. Ia, whaifoi e whawaina le tātou pulenga whaune. Ia, tō mamana, luia le whatau tai o le tātou proklami. Ia, me se foi le tautuina le tātou malo. Ia, ma le whaloa le whaftai. Malo sa unua, whionga sui malo vai maunga wha, whafonga foi ma le tāpoi mai, alo I tu malo, ia whapea foi le whafonga mai a Samoa. Ia olo maua lea mano le ia, le mai tau watu o lea ua tutulai mai le sui o whaleata tasi, ia tulai mai a mo lau sa unuanga, manuia sa unuanga lo whionga tupia. Mo lea tu whaftai tele lau whionga le whawhtalai il moto. Foi mai le avno taua o tu ina mai te fatalo fatoi lo fionga fonftelai ma su fonftelai fatalo fatoi lo fionga ile I Palemene ma se su Palemene ma se le minister kabineta ma minister langolango ma se foi tai tai nei tu
Ia malisuita itai, fionga sa whapito ma pai pula Palemene o Samoa. Ia e whapefoen whawhelo e atu le whailo tu selfono e meser pa ia lau whainga luenga. Ai tei nane ia whaururunga mtanga luenga o tātou poto. E wai pei o tō e foi mua i sao Samoa. I le tele o ngā luenga whenga iai ma alo ngā lue. Ia ono le nei awa no mo foi o mwhaiona o maua. Ia a tonu a tele foi teimi mātou te le whailo ai mal mātou tu malo. A tonu e le pose lilo tasine tu malo e le whaingofi. O ana vai moso ma le pea. Ia o le tele o nu. Ia o tua o le pea mwai tangutu. O le a fion papa a o ia. Nei tu malo. A tu whawhelo ia tu le. Whawhonga mai al mātou tu malo. I si o mātou nu vai moso e le fio. Fio ngai tā mal whale. A mese le fio soli mal matua ia patau avi. Ia mese fora le laltai o lato lua ingoa matua. Ia tō maanga o unge. Ma le aonga maali. E whape fo ia malulele le ua. Ma le whalenga fulu. Ia su foi no whatama. Ia to ala ma tiu whea. Ia ma le malai. Te nane foi si o mātou pere il pea. Ia la fio anga o whamuinan tupia. E fio e foi usuali i mtamapa. I whape foi lato lua no whasa ia i maitangutu. Ia te nane sta waitu masau whainga mātua. Ai le whangaloina ia tua o le pea maitangutu. O lo su ai o na tofi le tua mo la tu tua. E a te nane le pa ia ma le malu Samoa o poto ai. Tupu matamali i mawhalo Upolu tofinga. Whale tua matausi sawa ma sa tumaita. Ma le malosi o le nu. Ia po le malosi foi o le atunu. Ai o le anganga fia. Ma le anganga whawhitai. O no manta wina ua whata oto mai le tū la fono tau whaofi. E na ia whawhaingo fie on tatua ngā i whamoe moe pe on ta oto. E nei se ngā whapea e te ena whamoe moe o ngā solo iai. O al whamoe moe na vai ia. O le whamoe moe manuia ai ia e tangata uma. Ai au ngā fo i wawa i atu tū la fono. Ia e maua isa tua lalo. Ia e whale lea i nisi vaenga. E mana o mia i lau wawa ai. Le ngā lue whatasi o pulenga malu ali i mwhai pule. I le tūlanga o le whata o tonga o le mea o iai. Le mea le o whata o to aile. Le tūlanga o le mtanga luenga. O ale malusi anga na. E mwhai ai o na wha malusia. Le tūlanga o le nei wha moe moe. Pau ale o le atu ngalunga e tau na sila iai e whainga malu. I le tūlanga leo leo. O le whaanga solonga o le pule mamaru ali mwhai pule le anga te inu o whape foi tumalo. O na iei nisi o au lape. Pe o tūlanga foi lea o ua whaatea ina mai nu o no mafuanga. E le anga te inu o tumalo. A iei lana i vala whapena. Wa ese foi e nu mai tumalo o la tu pulenga. E tūlanga o tū manga nu manga i whanua. A iei isi nu e mai si tumalo, a ona whaatea tangata. Lo ingo a tapon toi o mai nu male tumalo. A whaila e se tūlanga whapena, e whili se tūlanga e whainga aluenga se fon whawai. O te loa e whamanu o lia ai a tūlanga o tūlanga o nofo ai. Male tūlanga o whata o tonga o tūla fono nu. E wa malu ai e pulenga nu. O le nganga whawhitai ma le whamalo na o maua atu lau whalongo. O ale mele sa, o e moe le matu tumalo. O no te loa le matu tumalo, o le tumalo o piti sinu to tele whainumel. E te whainga pālota. E a le nganga le sa iei, ina ia maua le aiwa noa. O e foi o auto wa ma. Telefone lato to mai ma lato silfia. E au ngā i le atina e no le malo. Peita. E le o mawhai o titu malo. A le la o ma alo o whaisau no anga lo fionga le di Palemene.
Ia atono le tāua le nā i le tūmalo nei o vai maua. I matu tūmalo whaleata. O le vavai atu po i le atina le. E te le ase tāua mo le tūmalo ni o mātou. E ui ai no ui loa. O le tu fesili mai le mātou tūmalo. O le hae me o tu. Wa le mwhai o na whai atu so leo. O nei le ngā tau te leanga waa mo le tūlanga whātei tei whore. Au te leanga waa fo i sui tei tei whore. Awa opu lea la wala uloto. Pea opu e masa nei tu spai. E sili le toa na tipu lea no uloto. I lo le toa na taa ele o. Lea la lana. E pāware mea o le lango atu. Au te leo malama lama whātasi. O le mātou tū malo. Awa e te tau na o manino. E o ai tō whinga o tangata whinga arunga. E lei me se mea o te malamalama ia. Ai te tau ana o malamalama. E nei e whisiri mai le tū malo, a lei e so malamalama. E watu fo i lango le tūlanga, o lo malamalama i tūlanga o le whaanga solonga. Ai e lei so anganga whapea le au o tapu wai fia uia. Mau wawa ai. Ina ia so longa le lei whaanga solonga. E le tāua po te teifono, po te le teifono, po te le sui teifono. Ai e whaanga solo le ia tūlanga o whaanga o inga o porkalame. O no le tūmalo ne, o le ia i wha moe. E fia tō le niu, tō le koko. Whai e tūlanga o whala au mata whawha, i e meo o tūlanga o whala au aina. Ia ai foi fa moe fai pa po ono le ia il tūlanga le lava whanua mai le ele e fa tino ini si mea ia e ma fai ono toi ati na e le tama ainga o le tūmalo o le foi sa fa ta oto mai le fon fa vai ta luaia a ono le tūlanga le atono le fa ta oto le stula fo e ma fai ono multa ia sa la tu va ia fon fa vai awa o man fata oto mai se le ni mai tono te se mal valu miliona le e anga i le fale le yo o mata anga tasi falet le pe ona si le fia ta sel mata anga falet le foi em fai un fasala lau tu ia le ngol le sa moi pa se ia pe tai ane ia le o manino mai foi o te le o mar malama ia i po le mero tasi se mal valu miliona le o le wha ngai oinga o le mele whina ngau le maro back to school po le wha soa ino tamaa inga. Ai le o a whiai la mela, a tonu fo i le sa maua i le sui. Ia whaftai o le o maua atu. E iai le sosoani le malo, o a peon sila fia. A wala lau papa le a ngai atu i le kolisi whawhai whiau moa, mauta atu, to tele tangata no foi. Ai le o le lei ma manpui puia. Te lo foi whapena foi nui vai mosa, ma le anga i tai. Mea la ana leo te fia manino ai, i le whata o tonga o le mea lea, ina i au o tu elif sosoani, i le tūlanga i peo na iai. O le mea manino o lo whata o to mai le nei whamoe. Ina ia manui ai ai ngā uma. I manui ai ai ngā uma, me se la wala i a mātou, peo na sina fia sa e whelo whamoe. Pea o au lea o tofi mai tai teifono. E leo mautu se whale o le mātou tūmalo. A se manu o lea iei se mea, se vāenga i le telefone lea inga. E watu e whesoso ani. E whaatino ai le ngā luenga le. A le mea pai whangatara lea. O no le lea so leo. A ui o lea. E anu o watu le tūlanga peo na te leo whawhina wina. O lea alawa mea o te o toi whina ngā malo. Ia, malia whenore sui e whale ata o lo tu te lai mai o lo iei whau la vea le whionga te tai na maro. Tai mo le vanua le ise anga ngai hala vela vele au noanga po le lenga fol tupfia. Awale ina i manino, mamala malama. Ono le wa o mori mairo na fina ngalo i tono le Palemene. E leo iaiso na mala malama i le poloketi alo nei tūmano. E nana o whatepa lava nei te iwa tātou to e asa leo ngā sami wa umanasa. O le lava na whaile whiwhiringa i lungo ai a ingo tū la whono. Tātou tau whai apalai umai mo te whono. Ma ne mafu anga na whiwhiri ai lea te whono, ma le whiwhiri ai lea te whono.
e manatu ia ua uma na fa'amalama le tulaga na mafu ai ona le se'ei le fioga le tupufia i luga o taʻitaʻifono ona o le fa'aiʻuga a le komiti ma le minista no o atu kapeneta ma fa'amaonia a le upu lava ia na matou tualalo pe ie ua filifili e taʻitaʻifono o le toutu malo faamuina aua le itaofia le soaina o le pule ae fa'afoga mai manu leleua ua alofa atu i lou tagi talatala faapea e te leai ma se mea o e silafia o lou tumalo matou te tualalo atu fo'i fai le sootaga fa'aleitumalo ma fa'alenuu o le pea ma vaimoso e tasi le nuu ma e lē vaoia lou afio e fai le tala ina i manino ma malamalama lelei mea ia te tupu mai i te tonu o le itumalo aua uma na matou tualalo uma voina tualalo isi taʻitaʻifono uma e so le pule le mea lea fo'i atugalu mai ai i nisi fa'uafilifili atu a le teʻateʻa ma le nuu tulou lava e lē afia matagi se fa'amatalaga lagai ai nuu e fa'amaoni e iai nuu e lē fa'amaoni le faiga o latou fa'aiʻuga ona fa'aogāila o le porokiki lana tatou finau e fai mea lē fa'aogai fa'akeke ai gakau kofi ako le malo a o la'u tualalo i le mataupu famuinā a'avagavaga le taimi manu leleua fo'i ma une ia mamataia o lou tou aiga tasi e lē vaoia lou finagalo e fesili po a mea te finagalo ia ia matalosaga i lana lau avatu ia te ia le tulaga tou te soa i le pule ia pe tatau pe tala feagai fo'i ae o te teletonu e maua lou avanoa pe aso le pule ina nei mea ane ua fai atu i nei le palemene se tonu a le ua avatu i le taʻitaʻifono ma le tou tumalo le pule atoatoa e soa i le pule ia toutou aua avatu le tou tasi tesi ma le valu e taufai le tatou tulafono ia fiki taʻilua miliona o pasi tulafono i faiga fa'agasolo le tatou polokalame pe o le soasoani atu lea e amanaʻia le saunoaga le sui ono ia malamalama i mea uma o tupu le itumalo le agaga fa'aloalo ia faafetai ou te vaelupeina le saunoaga le sui mamalu o loo saunoa nei ia fale atu tasi talu ai o lea ua tatou taunuu mai le tatou taimi manava o le aso o te vaelupeina ai ma le agaga fa'aloalo le saunoaga o lenei aso a le a maua le avanoa i le asofono a taeao e fa'auau ai le saunoaga le sui ua fa'amālo le usufono le paia o le palemene lenei aso faafetai mo finagalo fa'alia ae maise o taimi o le faitauga fa'alua o le tatou tulafono taufa'aofi lenei le aso muamua lenei o le tatou fono iai fo'i le manatu la'u matau atu iai pei ua fa'atutugatā le maota tulou tatou sa ili'ili malosi faafetai sa moa i lau tapuaʻiga ua manuia le aloseu o le palemene i lenei aso na o latou tatalo malo faafetai ia fa'amanuia le atua isi o tatou atunuu tapuaʻiga sui o matagaluega ma fa'alapolipotoga tumaoti o lo tatou malo o lo tatou fatasi malo faafetai faapea fo'i le mamalu o le atunuu o lo tatou mafuta pea malo faafetai lautou tapuaʻiga lo fagia le atua toega o lenei aso ae maise o loutou afifio atu ae tatou te le'i tolopō o te talosaga atu le suisofono mo a latau e sifo sei e saunia se talo e fa'ai'ua ai le tatou fonotaga ma le agaga fa'aloalo tatou talo le atua lava oe o mea uma le atua le langi ia atou manei lau le langi o le viiga lava ia te oe tumau e fa'avavau matou talo ma le agaga fa'afetai tamā i lou fa'apalepale mai i manatu ma lagona ma finagalo lenei aso mai se fo'i sa matou afe atu ia te oe e amata mea uma i lou alofa e fa'ai'u fo'i mea uma i lou viiga tamā matou lagona ia o i matou ua totofi mai e le atunuu e soa le pule e ua ase lelei o lou atunuu mo le aga i luma matou talo fa'amanuia e le foga fetalai mai se fo'i o le fesega o fono lenei aso fa'amanuia le afioga i le palemia mai matou uma tonu lenei mana mai so i latou o tapua'i o ulu matagaluega ma so o se katasi so o se Samoa fo'i o fa'alogologo mai mo mai i le fono uso o Samoa i lenei aso matou talo i o oto i lou alofa le atua ai
Whaamalu ma whaapaolo pea ua au i a Samoa manai o na tangata. Nai whanau a onga, i whale a onga, le ulu whale ma le ulu whafu. So se tasi i whale whainga luenga, wale tau tuaina, ma le tau mwhainga o si o mātou atunu i so se mea. Le tua e whaamanuia. Whaamanuia i a te i mātou uma, mātou se se ma o mātou whale tonu tama. Whaamangalo o no lou lava suafa i Jesu Keriso le li o leola, o mātou ole mwala au tuai. Amen e amen. Malo whaftai. O te whasisi latu wa tol po nei taurumanga al whono au whai tula whono. Se iau lia le asu whono tai au i le tula iwa tolu sfulu il tai au. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna